Buya kegimo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegimo nainde asoko twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi. Nsoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko amorire ni gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuru wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo chenu asora bego kumani wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nsoko TV obuso buguse mirna nabalibe chinguru erikwe manyabo na watika kuchitanya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemu Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya omwancho muligari bwa Nsoko TV ngetaseni gye Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro lebonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta mangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili teni gongor ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi ubugima norugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na igole twe unango tebiwa ndabona iboro tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miya tasta ngachaka ngondifero po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali roba wana wachagete aya nime yo murobiryo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Nsoko TV oboroso bumugusi onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yitu Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikirili ukuri email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Nsoko TV oboroso bw'omuguse magega ya television ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi
onye kubwa tukuraria bukwenyuria ogukwa gose okwibunchuria bono na bokonyori bagaria bene liyokuraria asegitesenieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ense kulende tali nchira ndio sira krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egyo obulimi bwekerero nechikolinga asobulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomogusi. Mwanchumo ligareria Yensoko TV oboroso obomogusi inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gokumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayako Yensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi abego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isato chabotuko elionchiko komanya mangana mayabu na nyara ko baga kwateka kurwa se chinsemo rongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bego chi county chonsi emirongene na isano na ibere. Yensoko TV oboroso womagusi. Asokoria okogokia kogosemia nabo igogo komanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira nibo gimba bwa botambe bwa mwanya bantu bagonzi ko batogosanga asensemo yeri ngana rieke moya mwanchumo rigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ndigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa asechinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato eye Yensoko TV oboroso bwomogusi. Eye Yensoko TV oboroso bwomogusi. Omurubuli kubwatia nabo kurigirirwa na kiro muntu. Magega ya television Yensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete na mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria bukwenyuria ogukwa gose okwibunchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete nieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore
asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika as eye Nensoko TV oboroso bumugusi. Manjito murigeria bwita sengen Soko TV no gusabano kwena kwaninge mambia bono kwabo kiribia nalitskoligo chaka chinga kitogo tebangani chinga kichinde cyo kumwakiro monguru ngambia mono twanya tokora litskeria kigara no mbanta bangi batayitokora litskeri korene tibanyara bakurikirania manjito murigeria ntutu abokire twanyare tokora litskeria nabiga tuhabekire emero biri itu yo guchaka litskeri ninga kichino tibyanga ekero kwabo kire chinga kibune chiga mwakiro monguru ngambia mono kwanyare gokora litskeri mwakiro monguru ngambia mono kwanyarire bagokukwana kwanyarire gokuboka nebano igwete bobe korene kwararire tsukeri mwakiro murenenga bujyamo nikiagera talibonsi batagite kuboka litskeri banyara kurikerania banyara wikiranie ebirengero byabo bose engeri yabo yeritko korende tukatwariro riro manjito murigeri ni cinga kicinde cyo kumanyanga ntobwate emerobiryo jyo kabayo kwena kia ese obangimaito manjito murigeri yankwariga nigo cyasegeta sengitu gya Soko TV asitokonya togosanga twamanyania nabego tonyara togosemania emambi yabona somoro bya Soko bwakire cinga kibune cigo manjito murigeri ciga kibaga tukonya twakumanya ali agendete kwena kiwa kurwa cingongo au UNESCO yense ya Kenya twasyaga kuru nyomba mwago twaswase kinyoro twaswase abisi chechi county na bisi chine no manjito murigere tokumanyanga nalialia abarayi baito bagende twikirania cinga kibune ciga gonga kwariania somoro bire Soko bwakire cinga kibune ciga tunyare tugusanga naye cinga kingote byanga no tunyara somtanaito o Facebook kweka sensemo ya YouTube onyare kugusanga naitwe nabaga kwemanya nemero biri tigeta sengen Soko TV nero oborosubu mugusi omoro bire Soko bwakire nakwariganira bene eretariane Diana Ndebo na inche ni Innocent Onyango mwancho murigere lingo gukwani andonsi asoberete nga itongo mwochoji na ekwerere linga itongo noga ya asemambia bono onyamangana kare burunge lakini onye muchando kororo nabagoteba ngo muchando nora asegete nande ninyegenete nga nitwanyore lichi bulyo koranga kitoko yokora na mono mwancho murigere rero litukonelia tichi gatatu muri tukolie 12 asumutinyo 11 mwaka bw'iki 2025 na yakera to kwaligania semambia bono goso asumurubiri bw'Ensoko bwakire nyegene tubo tukobwa warenke obuya kwararite magoroba kwabukira bono mambia insachinde gore getando na gotebanga isikabwo senjangarare yasokire njangarare no mugasori umambi ugo nakwebolinga inga kibono lendelia renge urona ruruguru rende bono mambi tuna gatebanga buko nagende tuna gukiga gukiamuka sebinyoro binde byonsi mwancu murigeli asoberete etokore chinsemo cyake gatio tokore nyamaiya otokore chinsemo kirikia konate ugatoka chinsemo kirikia nyaramba bali chinsemo kya mawawo mwancu murigeli bagatoka kibese ya chinsemo kya nyabyosi abandu bagatoka cyobiri nero Jubilee nabugotoka chinsemo cyage simoto Kenya simwa moto Kenya sancha otokore chinsemo kirikia borabu nabugotokore go cyari bo basmbato mwancu murigeli ukale South Mugirango osore chinsemo kirikia bo machoge asenchira yabeno mwancu murigeli na kwaliganira sumurubiri bw'Ensoko bwakire anemono bali chinsemo cya Nairobi ga chinsemo cya Kiambu mugatoka chinsemo cy'Embakasi Bakasi yonsi yaraleti Central West South na boigo Embakasi North muso inchira yubikira no mwancu murigeli na East na kwaliganira oso sumurubiri bali muri chinsemo cya Dagoretti na muganyara kwa mogoso asumurubiri nabuna nagotebirira rero litukulia gatatulie iki lirigurunga tichi gatatu na namono to kwaligani tokotebinga litukulia rero twa kwaliganiria mange elitonyara kwa batokoranga twanyara kwa batogosemani twagokaniri na no mwali wili tukotonyorenga twanyara kwa batokobekeli etali ito iskali twense tumanyana buna bagusinga togende tokokora kilikibwenete
asenchira gwikira nabo kunyara kwa bago tubwatia Ensoko TV asensemeli ya Facebook nabo to follow otonyororo na anene mono bwatie link eroro ebwatumurubiri itobwe Ensoko bwakira sembambia bono no turabu na bokuliga lichibiche cheita senchira wikira na ndogenda sensemeli ya YouTube na yoro onyara kwa bago subscribe ekera wa subscribe ryo tobwatia senchira yo bwikiranu tutigere comment na tatebinga yoberete sembambia bono elitonyara kwa batoko genda busidaya na gatebanga kwa bokire na ekera kwa bokire gokwirana Nyasaye mbiya mono gekora ase gwatigirete igoro na lero gwasokire isiko yenseli yoba na nota keiro cha bumbo nyore onye nonye kiage gya ugichire tubasa gutena oteberero ntegete gokora umutimo kotinyi pasa konyora kende enda isiko na ndomente binde to kumanyirimia kerebere bosio ngigera chikoba na buranyore gento giachire gisalibirio begete mugondo lakinende gendera kuna gukunyurigie egererende Nyasaye anyare ko baga goichuria nilio nyare ko bakonyora maseselia na koranga kwa nyare ko bakonyora ngakio kogenda gusidayana ngakio butukubwa bwalengi butukubwa nembia bwalengi kwanza litukuria ne ligoro tengo tebinga mbia kiarenge horo na nyare tikingo tara sinse muchiria chia upper hill igento kiango get innocent gole ngomorobiri w'abasaye kana igitororo nigwita basaye bakoborigwa besokie babe bakubwatie kura okay nkaborigwa none karanste mutwe andi liswali lya kabiri musubati kwabwatire kura ngabatiye na bwatire no toroki system ya IBC gatoka no erabo ngabatebi tingiche tinero lakini rende nabwata abaliki nini mwachie tororo mukagenda mugaburigwa ngamubwate kura ama unchureli naroro mwanchumuligeli otagetonyora asoborai dayano atebire nabuletigu nabwate kura naye nabagosoka nyara ko bagokoranga kwa nyara ko bagokubwate kure yegera kwa ibwatire mambiendeke kira toke nge etebenega ni iriko bye kuchikura na gochora balia baraibaga niri na rende to kobekor inerenjere ya moyo kunyara ko bagwagacha mwanchumuligeli na namono tigango tebinga umwanchumuligeli semambia bono nigotogo swaga iga elitunyara ko batugochaka kwagacha bagotebanga gotokurigyo bonyansi tunyare ko batugochaka kubeko bundi bwito asobwange tunyare ko batukwagacha na koranga tunyare ko batokogenda busio ninyi gweto mungwano magwawa emambia bono ngontebia renga mbakubule tibuli nga yocha gwakire kura egara na aro batagete bamanye tuo kiaunga ngirange nae to basochi ko barage goike litukulyo moyega omaitekero kwa boli swali bunelio igogoteneniwa ekero konyora ngoro samura sangirikana mwanchito mugiri gotene kwa boli gwanga karazo tebyango ngikiabetekero kwali kubwate kora horo nari nachite kunyora ngani murekire liso nandi nabole tigaiga ngatebigwa ngani nchira yemo yokwene kianga bo ibimburi gochikoba ando obukurumi turi gochikwene kigwa chinga kichiri cyo gwakekura abate inombo atereta angena semenyete ira na semenyete lakini rene nimbwatete lakini ngote yo musaya ndo sie asore obwatekura nandi kwa igurero na chakire buku mukagitinga asoboga mo innocent kero tuabo kire tari kero mundo taitu kuboka ndiro kuboka wachi kuna so mtandai go kwanyoranga abantu mbirero bari andi rero nilitskoria WCW Women Crush Wednesday abulende ntwale gukwana chikura nande goikira abu WCW okay bono bakoteba butambe omusubati nero koba nero bwatete family ekero konyoranga tori gosaba andonsi asore osekero konyoranga musubati ari gosaba senyomba tirigo cheyababya kurende kere WCW mwanchito murigeri abasubati bari mutarabwate kura rende katogo tinya chinyomba cheito rende ntoko bwata boy gotunya to goncholiyo bonje tokolenta moncholerio munginambi ya mona sogo sabirese mambi ya bono nanyara ko bangonyora libaga na cheke barua igorende nanjira nda masabo nasenjire kamineyu na ene kolinga maetekero montale kolinga igobono numumanyumu ya mbiya mono mungino nyara ko bakongaliga ni kurunyomba sema mbiya bono presenter Kandindi agotebe nsoko koruwa keroka bukete biya asa agoteba no ari me murubeli
musulibwege susu atebe soko bwa kirekiran Dennis AKO musulibwege susu gali chinsemo cha Nakuru City Salams Club goikaso bagoteba gachuba abuso bagachuba ndoje toikora asagoteba goikora Fred Moga missed call agoteba watching biyamono Fred Moga musulibwege susu ateba soko bwa kire WCW aigano ndo chakubuli wabida ya nabindemo Salome Onyoni First Lady Doris Nyagaka agochobuli gaiga John Momoreka Jane Momoreka Kejani Kerry Steri Jeria Kerubo Sheila Kemunto Natasha Mcute Linet Mokogoti Bobiero na boigo Lydia Nyaboke akobolinga abanga ibaleli tukeli ya WCW yu Dennis Kerandi mbiyamono kurwa senseme yu ya Nakuru Salam City Club getogere tunalete Diana squeeze mbali gototomere clip kelitogobeke simiga landscape kwanyara kabago teba soberete semambia bone kero gwagetomire geke batio manya gogetona buyo kebekali ese screen naye gwatugambi gwatotebia soberete chita sekondi 30 choka watotomera gochese namba ito ya studio eliko na koreka na abwa se inse ase TV yago nambere 0788666663 abuno konyara kabago kwenyora Elvis Ombuna bata following from Kenyambi Keumbu yamono kurichise mechi ya Kenyambi neri nyamira ngoigwa iko neri Keumbu naro Linet Cherono abataba kurwa ekerenyo following Cherono yo mune no ale asumurubiri barikiwa Dennis Kuku Pai kwarabulira matuko sana kurwa Tasia tuabukire buyana bakwanire abantu bonsi ben Soko TV nendo tuakwanire Dennis Kuku Pai kurichinse mechi ya Tasia Jared orure matuleti kurwa Nyachichi Secondary School abataba Nyamira County bwa Kirebuya Nyachichi Secondary School abana ubako machiko bange no mubaka bono wogo goche county ya Kisii Chichi. Charles Luanga agateba mwalimu Charles Luanga from Nyamira County agateba chinsemo cha Kenya basement well streaming with my wife Jacqueline Kwamboka agateba Wednesday with Kiladis Kerubo Levi Kwamboka Sylvia Mora Weldon Nyaore Rafael Misuko Jacqueline Kwamboka no turning back agateba nga obaor kiriobo anchani nabegetabu amangana alia yenkoro nindochege iganya botobe the comedian agateba nga I'm up again good morning in Soko family na intu agatebe nyabotobe good morning na intu asenchire wikirano nyabotobe tu agotigete kole tundubali na yoberete semambi yabona nyabotobe agateba mark me present tu akobeke ire tiki tu agosoiri moso murobelia nindochega iga Jessica Mura ensoko bwa kire maiga go cheke nyorogions kia Nyansancha agateba mbokeli aba Jared Moindi Shem Kiyaka Justus Ratemo Geoffrey Moindi na Christine Kerboli tukoligia anguru nyumba ubokiri aba kobana bakobuka bono mambi na igule mugatebi gumuboki Mosat Innocent Kebanda isokoro li Kenya Village following ataba it is fire that man it's fire bamwe Nicholas Osoro inchuna Nairobi ritanga nikorwa buchinza muchi amagena gituka ocherega igatora umerana elitora kwana tukua neke gusina ande turangira ni seuli ili niliyeta tukarangira niliyeke Masai Onsakia Junior Erimoti Yeji Radio agataba from Langata Prisons Nairobi listening chakira kurwa bwe MCD no guchimata na Diana bami ateba guchimandawo ochakira MCD no na ayo guchimata kuri no mwanjito murigeria antareka somtanda ito Facebook asogendete utuma ujumbe yago nabego tubwatete asomtanda ito Facebook nabego nabo wikasting semecho mwanjito murigeria ka autoliere tukatugona gusanga kwanyara ko gotofollow wika YouTube gali mwanjito murigeria kwanyara ko subscribe ndoche gali asomtanda o Facebook no mogendete gotubwate asenchirabe no mwanjito murigeria no gendete gotofollow YouTube no gendete gotofollow nabego kubike like yawo gali nabego ko gusaba anye turatufollow somtanda ito kwanyara ko gotubwate kwanyara ko kwenyorera emirobirita sigetasenige ito nabego namba yetu studio ngere 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 nere namba yo moero 0788666663 nere namba yetu studio nabo gutuma ujumbe yawo gusorwa karwa bo mwanjito murigeria emambi yabo nabo guturaba lyo taite baswa somoroberio obakwanye boigo chinga kiechi maitabangi nigo baraserusa entambe mwanjito murigeria nabo gukwani amati yago yanyarage kwigwa eriogiri yabo nabo igo yanyarage kwigwa amalita basegeta sengi tugen Soko TV ne Robert Sumoxi ndo chejeria akirwa bakurwa ngumbu manama Bairen Kingdom weka kanyimbo Mwakiage Village na baiboli bane Ongeli na Mariana na my husband Ben na bana by Thomas Diga
na Macdotak na Brighton na bana wa Mintobonsi na mashabiki wote wana watangazaji wote wa Ensoko TV batwale mambingia na echeria babotware ritkuligia lero WCW onyare gokwego kya Kristo batande otebanga bwakire bya korwa burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirbo na bigo Prince Nyachotmo kaya oteba good morning to all good morning WCW to all ladies in the house, Verisa Kerry, Pauline Yasuta, John, Joan, Karimu, Darling Fei, Diana Murabi, asante sana, Furis Kebaso, Suzanne Kemto, Sharon Mo, Atebarakini, Erebuya wechole romurai, o teiko tebe, njetimo chole ti, igomo anjito moligeria keroku wati ekura, echole romurai yogo, olioro chenga nago konye. Mtote babutambe ngano bwate freedom of expression, freedom of association, no bwato ko bwakwago no gochora kwao onyari ko komochoro murayo yota itoro chinga nabakolenta maunchulio nabakunyaraga gukonya abananchi nanda konye no ine kinyura sole igonga choro murayo ratokonye na Prince Nyachoti oteba nabego Benjamin yo mwana Thomas at watching live kama kawa from Obasi Boigesa village with my wife Damakrini Kwamboka pamoja na watu Leushansan na Giana my daddy Kembaga Nyabuto Mam Paris Uncle Gigi na Aunt Ruto bro Armstrong Moses no Nyancha baso imiyomorobirio agoteba no ali imiyomorobirio mbako moire na nomorobirio nigore fire gusemuliro abigo manchito muligeria ndoche MCD na oteba na ifasha kiragita pamoja Onsakia Junior Erimoti Radio ateva from Rangata Prison Nairobi no ali imiyomorobirio Nicholas Osirke Osoro ateva from Rangata Prison ateva tuned in from Magina tuabokrebia Mosetino Saint Kebande na otebingo no bwate NMC agotebangari Kenya Village no ari miyomorobirio following Jessica Moran soka bwakira maiga guchia sekinyorogyon sikianya nsacha mbekera babaswa somorobirio Jared Moindi Shem Kiaka Joshua Ratemo Geoffrey Moindi na Christine Kerubo litskoligia na boigondo che Charles Rwanga otebano ari miyomorobirio Jared Orure Matureti ateba kurwanya Chichi Secondary Nyamira County bwa Kiribia na boigorinet Cherono kurwekeranyo following Elvis Ombuna ateba following from Kenyambi Keombu na bigo musoribige sundo chiro ari miyomorobe Fred Moga ateba watching presenter Kandindi ensoko kurwakeroka ebokiete se abatebiringa bwakire kurwasinse mu kiriya cyakeroka biyake gimu mwanchu muligelia semambi abono bali mwanyara kwa mokonyora libagana go soime yomurubili naboko wenda na gutuma jumbe chiago tonyara kwa batogoteba gwa soire go activate Diana nguligelia ali SMS atotebinga naro liyo soira somurubili Diana chikire chisa chogo totebiringa na limwe muri lituko amatukaya tindi kweba ngonko inyori mapema kwabeka gengi ulende gwatotebingi gekale igoro mwatotebetie imwatotebetie ndutotegererete na lero lende ntuganyete tororenga ningi gekaba Mwanjito Mogiria sensemo ya WhatsApp ndo chewa yuko omusuribiga soire na boigo Dennis Kukupai tinga kisingo kwenyolia boigo ngana bagotuma clip kiago in 30 seconds kero kobeke simu ya wiga kwanyara go kwanya abantu bawo kwanyara boigo kwena nikirengerero kiago cha sita singito Ensoko TV ekitogoteba butambe ngani goge kunyara gikuigwekana na boigo gotegererwa kurenderi ngana litoli litskoli ya lero lingana litoli mwamu rigotebanga omwana tanchiria sekinyoro nabo araimokera gusambe kinyoro ekyo erio aigwe liberera lyaye omwana otanchiria sekinyoro Diana karegoteba naba araimoke na gusambe kinyoro ekyo erio aigwe liberera lyaye arorenga iriberera lyekinyoro ekikere mwanchu muligereri nchetinda amanyo omwana oyo utanjiri ngiye katete gukora cinza cindo mundra baratoka arorenga tanjiri achaga kora ibintu bitabwenere tyo nyo usaliri na namono rende bagale bataba ngomwana utanjiri na baragenda sambe kenyuro kera sambire kenyure kyo kirenga kiya yatete kuiguliberera liyaye eliyatete kuigwa ni manyete ndiko baligiya igata getarorenga ngikirigie gokorekana ase kenyure kyo mwanchu muri semambia bono buna kuiguliringa na limwe muri kale bataba ngomwana utanjiri ase kenyuro na bara imoke na gosambe kenyure kyo eliya igwe liberera liyayo
aye asoberete inkieke murabaro yosiringaniri rimwamu ibwate maningi kigo cha sole kikelia ukonyara kwa bagu kwimanyia sema mbia bono unakwaligereria bwese screen mwancho muligereri Diana gakale ko tatebinga abana mbale bataganjiri abana bataganjiri Diana baucha gusambe binyorunga batete koiguri ibirera kinyorungi atigara chena atigira abo okonya no na si family mwana rotanchiri na ndo ikane kinga timunganjiti gonga wikeri libagali ayo manchito muliria na bagote tabyanga ringani rieto rimwamu ekerenga kya enkere kina bongonga ninkiri gote batunyare tugusika mutu manchito muliria tutayitwa no mutu moko kego tunyare tukwira tunyare tukumanyara gende tukoneke kokoro chingongo ao manesku yansi ya Kenya twate babutamenga getaseni geitoge okumanya na bego kyanyara keko tosemya twanyara tugusika nayo manchito muliria amoire terenda na demo umorobiria soko wakire Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obulimira bwesiro yobunda bwense Kolende talinchira ndio sura krobolemi obiyoke Enyoreri bagari ya bene kwa egwa megerio chisemi nobo semya egrio obolemi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyini simegete ndera ngetia maraba ekonete kunya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya we kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomurobere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja
alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne betri yechinguru. Betri ya Autopat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiririe ukuria email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Manjito murigeria ne chinga kichinira ne gukoira sensemo ya magia tunyarito kumanyaria genete koneki gukora chingo a minisiko yense ya Kenya uchakire county ya Kisini county ya Mera chinga kiko cha kabene manjito murigeria kurwase county ya Mera asomo ngina zipora mari uyo kagire goitwa na gutinde kwa sensemo ya Gekomu agatedro ase county ya Kisii obete ko gutindo kurwa hasabo bisaba homicide babete bagutindo kurwa mu biro yo nabo gachinga kibanya ati bagusangana bamenye bikinsemicho nabayigo omu DCPP bweta seni ya Kisii Central Musa Imaimai igane kiriebuna omukageru oyo okagere kumoita mongina sipora nigale abegetubyara nabayigo ichinga kyobuningi bwachakiwe bene kwenekia ikirete koitwa kwa zipora manjito mugiria oroboturwa betero kwaliganwa noyo minto petrol machine tosonyora senchia bene nabayigo turanyo tukorotegerera magega yomobere womuswati oyomo oyo manyakaina mnazi podra omari gotoka chinsemo cha Cathedral gatendikira shinjira chubututukana aburitu kurigoro nigori tukurerero omobero yo onyara kubagogo tindokorwa asensemeyo. Tulipata ripoti ya mama moja ambaye anaishi katika kijiji cha Bosongo ambaye alikuwa amepotea kwa boma yake. So tulipopata hiyo habari, sisi maafisa wa polisi na raia wale majirani ambao walikuwa hapo walitoka wakaanza kumtafuta mahali ambapo alikuwa anaishi na mume wake, na katika ile hali ya kutafuta na kuangalia walipata katika sehemu ya shamba nikikorikyo no mo CPD begeta seni ya Kisii Central Musa Imaimai uyoerere igoro yege korikyo. Na hakika hivi sasa vile ninavyozungumza tumepata kufufua mwili ambayo kulingana na uchunguzi wetu wa mwanzo inaonyesha kwamba inaweza kuwa ni mwili ya yule mama ambaye aliripotiwa kupotea. Kupitia uchunguzi wetu na ripoti ya daktari ambaye ataangalia ile mwili pale kwa hospitali, tutapata kuthibitisha kama kwa kweli ni mwili wake, na tukithibitisha pia katika uchunguzi wetu tutachunguza kujua ni katika hali gani ambapo yeye alizikwa pale, kama aliwawa
yote hayo tutakuja kuyapata katika uchunguzi wetu ambayo tunafanya kwa kini. Ukwanekerekyo nigo abekire teneni mokagiro yomo nigabekiro biara oraje konya igoro yobotukyo bo. Hivi sasa ningependa kusema ya kwamba wananchi najua wanasikia uchungu, raia wa karibu, majirani najua wanasikia uchungu kwa kumpoteza yule mpenzi wao, lakini tunataka kuhakikishia kwamba tutatenda haki katika uchunguzi wetu kupata kisa cha haki. Go imamai aboria wananchi ni amatenya gusira kwa baba tweru ekirobo tukibogendrete eryo komanya ekikireta yo. Kwa hivi sasa vile ninavyozungumza tuko na mshukiwa ambayo tuko naye, na katika uchunguzi wetu tutajua kama alihusika katika maafa ya huyo mama ambaye mwili yake tumechimbua sasa hivi. Nanyana bo mapema harit kuria rero nige amatenya gusira yaganyo kwanguyo gutindokorwa omwanchobo na bigo obwene bo mwanchobo kubwatiwa. Sisi tulikuwa tunaomba juu mwenye amemua ako na ako na watoto, huyu mwenye amekufa, serikali tusaidie tupate haki ya huyu marehemu, akiende kwa watoto wake. Hilo tu, kwa sababu bwanake alikufa kitambo sana, akamwachia watoto, akamwachia nyumba ambazo alikuwa ndani na collect, analetea huyu mwanaume anamlisha hizo nyumba through hizo nyumba. Sema serikali tusaidie, tujue vile mama ameuawa kwa kupenda kwenu. Tusaidiane, serikali waingie ndani, hata waheshimiwa wetu waingie ndani, watusaidie tujue mahali mama ameuawa. Nenge korwa chogwe cyane mono ekyanya ko bagye kweneke kwa korwa buri kuri igoro asibono eserikali na bigo ebyombe byoberende banya ko bagwisokya na kurusia omubere bomusubati oyomo oyokagire kwitwa na gutinde kwa aschinsemo chege komu bono nigo eserikali yanya ko bagye kuroko bode gotia sabantu ko baba tweru ekero omukagiro yomo abekiru biara ekero obochuki bogendrete kurpoteria Ensoko TV kuruga ekenyero kyege komu e county ya Kisii tingo ko Petuel Machini Biamono Petuel Machini asorboti urukolende egentonara lire Diane semambia bono bikoro byo itimbigenderete uroche umuntu agito umuntu uguri umuberocho oyotindeka ubeka usinegu nime negento kyogo kumisano mukageru bate abanaroro tagetabanya nyimba babwati ngani yo asobwanko egerende manyekanenga oyongi kirerete achikoita umungino bande egento kumisano sana. Ndi muna butambe togotebanga ekero mukwanyorire nga muri kuigwana ekero rasinyo mu gusekero muraso bwanchani chinjere ne chinyingi chigusansura mu chandu yo itsaita motigane gose moye karansi mukwane ikiagara bonekero gwito monto kwatindikaga guyani bantu mamanyiti timetiani bunanda ruko monto bunoyo turamanya rwose no bwanchani gose ningira kinende negekorwa kyogo kumisano mwanchi buri to kagenda busyo tutigarite se county ya Kisii muri kito weekly forenge nigaga totebinga abaorokia na aborokiwa bali bale ase urusagia rwa KMTC ose skuru yo kwegeria bali bakwegera maegerio yo borwalia na mono bande bachiko baba nasi abande babanyagitali itukuligoro nigo banyoreta maegerio kurwa se kiombekia NTSA igoro yo burende bwabara na mono enchireli bakareko baba korwalia no nyambali banyorire umuchando kurwa sembe basokane para Adan Kuno oyo oromo bosabwe kiombekio kurwa sorwa ngoro rwa county ya Kisii niganyarta ko aligania egekale kyo korwa amaigelio gochia ase aboroki wabo ba ekiombekio gose beskuru ya KMTC buna enjira yemo yo kuyaregania gochikoli chengera litukuli gwetangana mibasakano yebara nabako kubanyura bali basiriro bugima bwabo gwetera ase mibasakano yebara bono nige kiombe kya NTSA ense burayi bwaye omo busomo nene asoro shegerwa Kisii adanado bayana ni robo semia gochia ase aboroki waba KMTC ya Kisii. Today we are here at KMTC Kisii campus following an invitation by the school by the campus principal just to have an interaction on the matters of road safety with the students, because everybody is a road user and this information we need all of us so that we can reduce these injuries and fatalities as a result of road crashes. Because statistics shows us by NTSA the year 2024 we have already lost 4,748 Kenyans on our roads courtesy of road crashes, and road safety is a shared responsibility
especially our students are in the category of vulnerable road users, especially the pedestrians, and also the mode of transport most of the time is boda boda. So we were having some interaction on this and their experience, so that at least they can have responsibility beginning with their lives, because life does not have a reset button, and we need to have always precaution as we use our roads, because these roads belongs to all of us. Bago kuwa na Nsoko TV magega yo basemi obwo nigabora kuwa bwa KMTC bago kero basemi obwo na gwatababuna ningo banyori gwe chinchira chingiya chibotumeki gwe chibara rogwetanga kuri aseme basakano bunaba eti. I'm very grateful for NTC people for visiting us. Today I've learned to observe road safety. I used to wear earphones, but now I've learned that I'll be very careful to prevent accidents in future. For now, I've learned how to consider left and right before crossing the road. Reckless drivers, like you should not take alcohol while driving, because it might cause accidents. You should not overspeed as a driver. Onye nabo ni go motereneri gwe skuru yo ayanekire buna obasemi obuno bwengencho gotia sabara kigwa ekiagera nabarabwo gotumeka bale chibara. I'm very pleased to have you as guests in our campus. What you have come to do is very important, because our students need road safety, and what they have been taught, I believe will be able to assist them, so that when they are crossing even the roads, we will not be having cases of many accidents. So thank you for the information, and we invite you to come, because we will be having other trainings. We will be training other people, even borders, on the issues of road safety and first aid. Adan niga singerere buna ekyombeke ntese gecheko gandira okoro bonyabi asachipara rokwene kebuna chigale chiria chitaikerane birango byo kobera para echiri gotoga bara naboigo abagende bechigale gwetanga kurwa sobotindu. We always have a shared responsibility with other government agencies. For instance, the enforcement of the law is a reserve for the National Police Service. We always plan these joint operations just to ensure that we crack on these unauthorized or non-roadworthy vehicles on our roads. Nevertheless, we also talk through the sensitizations that we have spoken, and also this is an agenda of the government. But nevertheless, it is your personal responsibility to ensure that we always take these vehicles too, because the information is already out there, private and the citizens and also the MDAs, to ensure that we pool our resources, to ensure we make sure that we use vehicles that are fit for purpose. Inko reporter ya Nsoko TV kurwagaiga asamaga chake MTC orosagerwa Kisii county ya Kisii reteriane Wycliffe Orenge. Majito maliria tugotigana no robot yuro nigo abarai be kanisa ya AIC by kurorogongo rwagusi bakoragwa na Pastor Paul Ochola na Pastor James Monyenye besokirie na gusaba Bible ko barenda abana babo chinga kicheru sentambe nabego Bible baboli gwe banyale bakumanya bona abana babo gutumia chisimi ose asomtandao chinga kiboigo banyale tebagusira amaterabo litsko ligoro nabego kubuli Bible kwene kiabona kunyara bali bagusire biego bana babo nenchira yamo yoko basira chinga kicheru sentambe majito muriyelia robot rwabetro kwa no masakito tobanyore kurwa studio yakabere. Yesu shirikisha kwa vigelegele. Sema amen. Katika wakati huu tunaelewa kwamba tuko likizo ndefu ya watoto ambao itachukua 2 months. My plea as a clergy, my plea as a pastor ni kwamba wazazi wajumuike, wazazi waajibike kwa kuweka watoto katika hali ambapo hawataenda kinyume, hawata mess up wakati wa likizoni ndefu. We look forward to parents getting involved with the children, wasiache watoto wakizurazura mtaani wakati wa likizo hii ndefu ya Krismasi. Wale ambao wanafanya piracy ni hatari kwa sababu inaharibu ile dhamana ya wimbo.
ama inaharibia yule ambaye ametunga nyimbo biashara. May we ask God to help us so that we change and we stop the challenge of piracy that is making the music industry not to grow. Najua kwamba an empowered life, an empowered family, an empowered Christian is an empowered church. Hiyo inatusaidia kwamba tukaweze kuwafanya watu kujitegemea. Na katika hali yetu ya makanisa ya Mungu kujitegemea inaenda katika mambo ya maushirika manyumbani. Mtu anapopatikana kwamba ako na changamoto za kifedha, wanao nafasi nzuri ya kuweza kukuja pamoja na kumuinua. Kama ni biashara wanamuinua. Katika makanisa yetu inakuwa nafasi nzuri, tuko na nafasi ya kuweza kuwafikia wale wasiojiweza kwa wakati mmoja ama mwingine, ili tukaweze kuwainua katika hali yao ya kifedha. Nayo inakuja siku ya wamama wamebuni, inaitwa siku ya society, ambao tunafanya mara moja kwa mwaka. Tukwirana nande asense moyo bochenu na nene mono tukuligereria enki senete ndetokora umo seneta bwe county ya Kisii Muske Richard Mumunyongo kwaniri gurechi ubokoreri bagendete kuruwe gwase Chinyagitari na nene mona sakale gotaba Chinyagitari chinde nigo chibegete ebirengo byinse byo bochenu na nene mona asikiria kwanetenga nigo bokoreri bagendete bwenete gokinigwa ase Chinyagitari gakwanetaya imeye senete kere committee senete gendete kuligereria iguru yokwanana obochenu asense ya Kenya. I was in Kiambu County yesterday, and we have visited several counties like my colleagues have said. Mr. Speaker, the situation is not helpless. I was actually surprised that when we visited Kiambu County, even when we found the challenges and the mess that was at the referral hospital, where the kitchen doesn't even have equipment and machinery that is cooking the food, the ceilings are collapsing. Mr. Speaker, I was shocked that patients in Kiambu Hospital have never eaten meat. Patients are never given an egg, or do we have sugar? I mean, it was really a very, very painful scenario. Even though that was the case, Mr. Speaker, there was also very good information from Kiambu County Health Services. Why? Because they have done 24 level 3 and level 4 hospitals, which are all brand new. We visited those facilities, and Mr. Speaker, they were quite impressive. The governor has officers, some of them who have worked very well and very good for the county, but some of them have been a problem. Some of them have gone and opened hospitals, their own personal hospitals in Ruiru and in Thika. Some of the medicines are found there, and I want to mention to this, Mr. Speaker, I have a very special request to make to my colleagues. We need to get out of this building and go to the counties, Mr. Speaker. Every single place we have visited, we have seen that there were changes. Manjito moligeria tutugarete asenseme yo bochenu chinga kichwego nigo mo seneta we county Nyamira omuske okongo mugeni neranyarte gakugikiria omorobiri omuya osha asensemo yo bochenu asatebetebuna nigo ganirio ligerirwe nabo igonyare gokubwatuka obugweni agocha sabarwaire nabo igochinyegitari ase oboikerano manjito moligeria tikatukornyore chinkwana chae kurase studio ito ya kabere. Is supposed to meet the medical needs of Kenyans. When I go to a hospital with a SHA card, what I expect as a speaker is that my medical expenses will be met by the SHA card, Mr. Speaker. So if I go to hospital and if you calculate 1.34, that's about 10%. You cannot pay 10% of my bill and then you cheat us that SHA is not working. That's the point I'm making. Expert treatment. And Mr. Speaker, when some of us come to this house and say that SHA is not working, it's because of the personal experiences we have gone through. Mr. Speaker, we incurred a bill at Nairobi Hospital of 1.34 million. And the only portion that SHA paid was 218,000, Mr. Speaker. So how can we tell Kenyans that SHA is working? I mean, let's be serious. Let's be serious, Senator. Let's be serious. Most of us, Mr. Speaker, when we get sick, we go and flash our medical cards in hospital because we have all those benefits. But the poor of the poorest in this country, Mr. Speaker, don't get
any assistance from this thing you call SHA, Mr. Speaker. So let's call a spade, Mr. Speaker. Because we are leading comfortable lives, because we have this good medical cover, Mr. Speaker. Wanchumurigiri togoso ase county ya Nyamira asibona basaye basemi gwigoro yobo kwegeria mirimo yobo bundi libanyaraka bakonyora amabaga yemeremo na namono kili bagatebanga ekera bamanyire mirimo ya maboko yobo bundi na kende nigo bakonyaraka babakweroseli yobo gimabwabo esenchira ya mambia ayani gakwane tu asensemo ya gesima senene mono banyaraka bakoegwa esegeto yogweso ya asechikosi chichirabe chiko bakonya gokora obo bundi. Apart from furnitures, gokorotore mangana interior designing, gokorotore tiling, gypsum ceiling, wiring, window bends, wardrobes, kitchen cabinets, wall units. Everything is a matter of time. You try, you fail one, the other time you succeed. So you keep on trying. We are hoping of big things. Because when we started this workshop, it was a workshop by Kayo. So we expect more from God. We are just keeping chasing the achievement. We can take down to our challenges. The price of materials and everything. For example, for example, to name is to at 50,000. A material, each material toward the material cost around 40,000. Next stock container cost 48,000. Is another challenge. You can go to my sababu. Customer may say they're going 50,000. When you may say achire, material chachire almost 50,000. Nakibono, nakura nyalgo go change client yekenga, even say yakin all of a sudden. Konyarama go rare say materials next time kwanda gwanyora shoot it. One in change to that vijana Kenya stay. Oyo koende class kama tenga ngosto manchikulikwa. I sympathize with him or her. Wana yega sio kaboko, iki yao kominyubia kubwega sio bisi. Igwega siandensi kudina maana ukwelika. Yeringia kubwega sio kwanda obisi mwebegete suti all the time. Kene kintu kanda tigere vijana byoke na bano. And by utilizing ki chabo para bake. Koyande class basomera mangana ya kuyo ubundi boko. Agarenda bachigwe konya mambi. Mbaga ni bachi kweli araisi myaka nyale yachire yakoba konkumanyegasi. Wanjito mulgiria tugutikana no robot yuro nigo mwasiri we biembe no boncholo boko kimense wikire fo paranya arairege karo kyoko kwanire mirobirire bosyo yogo koyo korekana asinsemo chi county ya Kisumu chitarikinye hoika chitariki isano naemo omutinyo gocha omwaka oyo asege karikyo kigo chikoligeria mangana yo boncholia naboigo obochori yani obiyombe bike mensi ya Kenya asabarai abanyati bawikira no mugavana we county ya Kisumu Professor Nyang'nyong bagakaba bagokwanira obuyabu obiyombe byo naboigo emerobire serikali ebegetigo chikwene kyabuna abakenya gocha bale hosemi womanjito mulgiria tutoranya robot yuro asentra yabene. We are having it because I know the Lake Region Economic Bloc. I was the pioneer chair for the last 5 years before I handed it to Professor Nyang'nyong. I know the dynamics of our economies in that particular place. And that I was saying that our region is agro-based. You know, we're talking about sugarcane, we're talking about maize, talking about fish, and this is where we can bring our people together, because the individual struggles can now be turned into community struggles. And when it's a community struggle, when we pull together, it's easier than when you are doing it as an individual. One of the things that I hope we shall discuss at a very extensive level is the issue of infrastructure. We must be very ambitious. I think we need to be very ambitious in improving infrastructure in our region. Wanchumuligeli muraibu nsotebire nigo abakenya gwetanichi milioni 25 nemo bakonye kirine chibese chikurukunga hasla fund ya serikali ya bwatokire gwetaniji bilioni 53 gochiase abakenya libanyara ko bakwegenderera muraibu nse Dr. William Ruto nigaya kwanira ya segikale kyamo gyakorekanita sumuchiyo Nairobi anamona sibali ko babakurigereria amabaga yo kuigurwa yebiasara na namono egisikeli gotebekana okonyora chibese eli kunyara ko bakwegenderera Kenya asenchira yubikirana.
To expand financial inclusion, we launched the Financial Inclusion Fund, popularly known as the Hustler Fund, which has so far disbursed 80 billion Kenyan shillings to many Kenyans since November 2022. The fund has provided dignified credit to those previously excluded from formal lending. And let me say this about the Hustler Fund. The primary approach that we had on micro and small enterprises. In 2022, we had 7 million Kenyans, 3 million of them being micro enterprises who were blacklisted in our credit reference bureaus. And they could not undertake any business, they could not open an account, they were completely locked out of the economic space. We took the decision that we are going to change how credit is accessed in Kenya. We also took the firm position and negotiated with credit reference bureaus, and we redeemed 7 million Kenyans who were blacklisted and gave them a second chance. Today, I am very confident and happy that the 7 million Kenyans have since transformed. Today, we have 2 million Kenyans who borrow religiously from the Hustler Fund. Today, we have close to 800,000 entrepreneurs, small businesses, that today borrow money on our bridge finance as part of the Hustler Fund. And they are doing this without the benefit of any collateral. The biggest problem we had in Kenya was that for you to access credit, 5,000, 10,000, 20,000, 100,000, 150,000, you either had to have a logbook of some motorcycle or car, or you have some title to some piece of land, or you have a pay slip. Today, an ordinary citizen without a pay slip, without a title deed, without a logbook, can access up to 150,000 shillings on the Hustler Fund, the only collateral being their credit record, that they are decent people and they can pay. It has expanded the collateral space. Today, the collateral space includes your credit rating, which comes as a result of you being able to pay your debts. Mwanjito murigeria boigo tugusuka mutwe nigo abarai bakoyamirire serikali bakorogwa no muraibu kiama gya DCP Rigathi Gachagua bamugikirio muraibu ense ya Kenya Muske William Samoei Ruto asiba goteba nigo agoteba nga barobo buna abarai baria bakwamiriria serikali nigo bakoye bagane serikali asiba tebire buna nande boigo Kalonzo Musyoka na boigo Eugene Wamalwa tibabu ati nchirende yonsi Hose Tibali gochia gukwana gotwari nkwana no muraibu ense ya Kenya sibatebire buna n'enchira yabo yokorigya kisera cyabo mwanchito murigeria tunyato kolentere clip ikigosoro botyorwo tonyare togusanga mo director tukura studio kabire tiara tubekira tusuke motwe. Nimeona huyu Kasongo jana akilia akisema ya kwamba ati kuna wanaume watano wanakutana ati kugawa serikali. Huyu Kasongo hana habari, amechanganyikiwa. Unajua tangu alienda pale Kisumu, pale Bondo kulia machozi ya uongo akisema atanalia mambo ya Raila. Kalonzo akaenda pale, Mama Aida na wote familia wakasema wanatabua Kalonzo. Huyu Kasongo amechanganyikiwa. Sasa wewe bwana Kibinji, katibu aletwa. Aletwa atea. Ateu. Wewe bwana Kibinji, listen here. Wewe una habari? Hao wanaume watano wanakutana na mama moja. Hakuna serikali wanagawa. Wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele.
Na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Hiyo ni propaganda ile umezoea kwa magazeti, ile unalipa ati kuna watu wanakutana kugawa serikali. Wakenya wametuambia tushikane kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua. Wale wengine umesema wapigwe risasi muuu. Masomo ililetwa na Kibaki umeharibu. Matibabu ililetwa na Uhuru umeharibu. Biashara imekwama. Mashamba ya watu maskini umechukua. Wakenya wanatuambia tukusafirishe uende nyumbani. Kwa hivyo ukiona hiyo wanaume 5 na mama moja wakikutana, wanatafuta mtu moja ya kupeleka wewe nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Lakini nilipokuwa nakuja hapa nilipata simu nyingi sana. Watu walikuwa wananiuliza, wewe Wamalwa, tunasikia wewe na Kalonzo mnatafutwa na mtu anaitwa Kasongo. Hizo simu zimetoka Kenya yote siku ya leo. Nilipofika hapa na Kalonzo, Rigiji akatuuliza, nasikia nyinyi wawili mnatafutwa na Kasongo. Na akatuambia mkiitwa msisahau kuniita. Rigiji, nataka nikwambie ya kwamba tukiitwa, mimi na Kalonzo tutaambia Kasongo, huyo kuzo wetu Rigiji ndio spokesman wetu. Kama unatafuta Wamalwa, kama unatafuta Kalonzo, wewe enda kule wa Munyoro, tafuta Rigiji uzungumze na yeye. Diana, igwete musiki Eugene Wamalwa agatebonye gutaite gukwana na bali barese United Opposition kianda wa Munyoro ligia Rigiji mukwada nere igo nabeko nyale kana bakwada nere siasa nibu atambangi na Rigiji otebire naki aba Kenya ba motebirie gasinta ngane yo gosabirisho murayibwense guchika ege ntungucha neba ngaba Kenya gara bagotebire ngakiendelirie oborai bwasoire na baro kuja bari bainyora ngo Kenya nero motebetie akore gento gete na gento gete igo mwanchu murigereri negati yari twabwatese mambia bono tware gukumanya nganki kegendete kurwa ase chinsemo na nero mono kwigura abaliki baitu na banyareko bago yasoki bochaga iga mugano ruringe ulitwa kwanero motangani bomubere gotoko tindekire muntu akaite to muntu akanda kamotindeka nigenteke sana tari gusigia chakeire chinse chindi giakorekanire lakini rende ntumo gusiga agatebire ngatotakiri gutwara amanyinga asama bokao bagateba ngachiro kono situ basa guchiro kukunde kwabuli ngore bwangake orende asenchira yubikire no monchu muri totebinga abaliki baito nigo bari ase chinsemo na namo nabagotatebikiri yotete banyare kwa bakubwatia na baruwa minyoke ne buse kiyabe ase bwango mono eli banyare kwa bakoranga ningi kelikegendrete ase kenyurule Diana ngagerete mbale babiri batatu bali kiri chi message ese mambia bono kera tugendrete kuyaliga nitoso essence mu ichi gazeti elio tororenga twanyare kwa batoko manyumu ligereri nara liali ase chi gazeti nande ninkoboli Diana tugendete koligia ase bali batotomere chi ujumbe bono mambi miakire ngotete komenya miakiri Nyasaye arange pia mono aba science bense ya China nigo bagendrete kuligia akaliogo karanyare ko baga komentera abantu bugima bwabo unyare ko babuike miemo ne 50 150 years igorende akalioga gagocha no kamere ya etingo kamera mwanchu muligereri ngo kubolie semambi yabona kalioga kaba science bagendete kuligia kurwa sense ya China banyare ko babakorangu bugima bwa mwanya abantu bwamente kanire bwachire miake miemo ne 50 agantetera gukaratuka karetirwe chemist yabunya byose kaikiri wabunya marambe kaiki wabwa sense meyu ya ragogo kaso igwe sense meli ya Kiambu bali muri chinsemo chia pipeline Tasia bali muri chinsemo che Dagoretti gaiga agantetera kunuka gore oike miake miemo ne 50 bali nyasa wanja baike miemo ne 20 kebatiera gonte bichinsa chialire igo kantetera gutakaro uchingana akabike mubiri akinde innocent egento kiagire na sekire mje maite myake Nyasaye kwanero komenya rende research ne yancheire obutafiti ndebo na butokorko okunenge gutaka komanya gutaka komanya Nyasaye nero toeta akiri tubwate obungaini togoteba
igonganya bakorige narombia lakini rende inche gento keragere tinywa ndanyure nde nyore yarenge yogokeya bagoteba ngogotebinde tukoirana egento igurunga it is good kobe doubting Thomas kobwa goanchirana kire gento gotebu kireta ikanga yabai Onsembe Kennedy kutoka Kuresoi Molo Nakuru twagororire abuna Nakuru chisemeji chia Kuresoi chichire Molo biyamona biasi biyabeire Stella Umare akateba mama Justonya Maya mark me present biyamono na Simon Wazima. Good morning team Ensoko TV biyamono Simon Wazima asoko nyarakaba utubwatia na namono asemambi yabono Diana atatebia ngumwana utanjiria sekenyoro na bara abaseko sambe kenyole ekiria aiguliberera twakobolia sensemeli ye SMS yotatebie tata tondo mutumo kumusini tukoirana tosoe asechi gazeti na ande na agotebiri emiaka na mia yemo ne 50 abasayansi kurwa sense ya China batagete tomenya Diana otebire kandi tera kutaho kamera nabura nyore igatete gokeye miaka Eye Ensoko TV Oboroso bumugusi Mrna nabali bechinguru Erikwe manyabona wataka kuruchitane nyechiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kigekos kiamesa yamangana maya obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asa marieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana ya ikireke wango guikaru aligo. Panya oroyo onde orenge kwa ende kanisa utigire onge ya konywa amaryogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatale ichyobutindu amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kwa kunyaretera abuna atekire ego chakara ime rgongo rwa busi ego ikaiga ime yo mochi o Nairobi egati chingongo ao chense kira litko olia chuma ensaye mo ya margoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Ensoko TV oboroso womogusi nugane tibyo bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao company ya Davis and Shotleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kyanda asobonia bwebyuma ao byobyo bwekerengo kyayigoro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu cyamache ekyugushalire bimeria mache chigenerator chisolar panel amone machine chyo kenura mache nkwaga bari swimming pool na kugisibya nkone bara malyogo yo kenura mache asumu cy'ubusongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirenetie negedesenya kenege Kigali asamange bakirisimi ase namba 07
08623645 gose 0711079840 gose 0711079324. Nugalite printer, a photocopying machine, gosetone tago chande asobokoreri buao. Ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions. Bwenyo rech machine ao chigotumekasi chobese na bwega chinsemo chobo inchoreria. Ligurito neliokokera nigotogokobera ekero kwagurire. Nigotugutuka samagacho Atembo House lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakere simi ase namba 0700259909. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete nambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyoria ogukwa gose okubonchureria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchureria 0788666662. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Uya kege mwanchu muligili bw'Ensoko TV mambi abono to kwaligania sensemo y'ekigazeti chetire chitaikaisano ne momaega yechins ense ya moya bono mambia soka boko kwa nego mbwate gazeti ya The Standard mwanchu muligili anana mono nabuna nago TV ya Diana bono togoswa sensemo y'ekigazeti lakini ngona kuligio lenche rogo ntebya mia kota ite komenya nebe go sine mia mone 50 gazeti ya The Standard iga ase headline yaye na bondo che bune kale gotebanga mbali korora mbali koigwa mbali korora kebe mwancho muligeli ine gazeti ya The Standard bunda orocha se screen yago bagotebanga mbali korora mbali koigwa na mbali korora kebe kende gionsi mwancho muligeli ine gazeti ya The Standard ase kale gotebanga umo ekiombe gya TSC ekigotebekana kiagundire usikibuga tobugundo kubwatekana ni gazeti egotebana kyo kiligete abalimu abange asense ya Kenya nande kibuga tabakoli emirimo abange sano mwancho muligeli kogotebinde ayale se gazeti eyu nabego amwanchito muri gazeti ya The Daily Nation no erega gwase screen yago bunorochiga gwase screen yago mwanchito muri na cheche headline chiri tukoli yale se gazeti ya The Daily Nation orochense ya Kenya bono niye guchikonyole goldenero ligena lya mabera tukire kenyore kemo semo ya Western narore kenyoruge Kolomania se bullfighter korwa goldenero bagatebagire ye billion gwetania chimisano ne mone 53 ime yenseme ye Kolomani chinsemo chinde na ne company ya moyense abongereza Diana ego chikobage kuya lige ne liria mabera negati yali tubwate ase chi headline ase chi gazeti chiri tubwate se bambia bono mwancho muri nanda boy abo se screen yaona boroche ese gazeti ya The People Daily ngo kwa na bakalenga ense ya Kenya
nigo egendrete gotwara network gosegendete gokinia network yebibago imense ya Kenya nabo igo Museveni umuraibu ense ya Uganda nera nanyartuka bakogosereria ense ya Kenya ng'anachiko bagakugania ense mo yaye nera so enyancha ya Indian Ocean yagoteba ng'a chinse chinde chionsi ipi nigo chigokorera ebiasara kurwa ense mo ya Indian Ocean igasamba tukabua ngo negati yabiri byarorekanire murikito nara okurukwa Juliana na era ngokorara mangane biasara ningagete nachikoba na era gakonyora libagalia ya anyarikoba gagosona gutukuri gototebia ayale se biasara nande ndo chali bateba ng'a Kenya yangukia dhahabu ile gazeti ya Taifa Leo bakare goteba ng'a ense ya Kenya bono rende yenyore ile ligeneriria mabira nande ligeneri buna nagotebiria mabira Diana ngogotebia ari ng'airi berete lakini Diana mugano uyu bwe gazeti ya The Standard igore a follow up yani okubwati umugano renge igore se headline ye gazeti eli ya The Standard twasomete se igor bagoteba ng'a principles from hell yani ng'a abarimu abateneri bari barese chiskuru bakarikorwa SML ya hell bono nezeze bakaruete yani ababe ibagakora bitage wancu murigereri negati yari tochikoba tokorigereria ase gazeti ncheta tiko chaka ne gazeti ya The Standard buna twagotebire se chi headline che gazeti echichirabu nabo konyara kabagochoreria gokwerigereria abo gwesomera mwancu murigereria nyara kabagwesomera na namono buna nagotebire chi gazeti echichionsi pira kinintete torarigereria The Standard nabo igoturigereria gazeti ya The Daily Nation tokonyara chinga kinto some gazeti ya People Daily na akeigo nabo tokurige clip kyo morayo yubwense ya Buganda nera buna goteba ensemo ya Indian Ocean baitagete neba nesegie chikoba timanye tiba goteba ngoro beberu wa Buganda roikire chinsemo chia Mombasa yendo ndana kumanyanga aba kwana bali ba Rokona gusuka ba Buganda mbachi banyale gukwana mama Mina baguruku Fatuma mwana Tunu Igeswahili ng'a huku tumefika tumewasili we are very back here in Indian Ocean mwancho murigereri tiganchake ne gazeti ya The Standard isbakare bateba nigo bono obugundo bore ase kyombe kyoke krigete abarimu abange gya Kenya Teacher Service Commission isbakateba siboniga ikare ko bage ko bwatanigwa na kirigotebekana nigo bakabwate obukurumyo banene na nimono bakare goteba ase birasi barimu bakare gosomia nigo bono byo nchokire nakoba asenseme ya moyo kwenyora kibese ase kirengekene kwale teba nigo bakari kubwatana na abo bisa bale ase chiabisi na bali ase chiabisi chinene iga sense ya Kenya nigo bakari teba bali bakonyora emirimo nigo bakari kuba kubwatanirwa no kurwa maki asibakari goteba chinga kichinde nonya nabo igo okolikwa nigo kubwatigwa na amangana y'isiasa obukabira nabo igo bakari goteba abantu bande nigo bakagera ko bakwanchirirwa konyora gukinirwa amadaraka gose obonena ase emirime ya ekyombe kyukia TSC gose obukolikiwo bwalimu na nemono ayaniga nyare ko bagagosokibune kyombe keliye koligereri chimbwa nabo igo na kunenkia obikorwa byobukurumi nigo bateba ekyombe kyo niyo kyanyare ko bagikorosokie ebicha etalikoreka nendonge ekorokie kyombe kibwate obugundo kisaligete nabo igasi bakale goteba nigo bono mwanchu murigereria bagoteba abali baroro ase birasi abande nigemyo yakule nabo igo bakale goteba nonye nebyombe biri byabalimu na biro nigo bende kolera na ama bolia mange nigagendete kona kuboligwa igaiga nindoche bakale goteba agati ebintu biri bakale kuboligwa igaiga getanga ningeli bateba nobukurumi sibakale goteba onyo tara nyore mirimo ya TSC gotakiri gotwara liakili na libateba nga ligo konya konyore mirimo gukini gwekirogo nabo igo konyora nonye ne transfer kurusi gwa segete na kogenda segete nebintu biria ekyombe kia EACC Kenya reko gosoki bagintu gero bateba nga inefficiency and bias kororerwa na namana kisibakale goteba chinga kichinde nonye ne system iliye jipoto bagateba abantu batakire gosaba chi transfer abantu batakire konyora nonye ne nte kurukwa gukini wa madaraka gose konyora obonene ni kabwato muchando onye tuli kubwatana na barayigete bali bage siasa tuli konyora ko gukiniwa nabo igo igiye gatatu bakale goteba ni gabarimu bali banyoreri baga borokiwa aboroke bali banyoreri baga bakubega gwetera amakongwa ase birasime na ande bagenda te konyora
emechando korwa ase bari batenete no moroberio o internship olibo konyara kwa baba kwa abane konda bari bagendete gosoma gusaba alimu bari bagendete gosoma ECG school bagoteba negative bintu biri byanyara ko bikoyeria omoyo bwa bari bagotebekana bakosoma ECG school which internship program ya letatu kibese ngukwanika kiro mugano uyu mwanchu muligereri kuyobwatinda senjere wikanwa sepeji ya kane nyara ko bango gotebi goromba kwanete nande ni nyara ko bango gotebi noroli agosenara lialia aroro Diana. Rajito mulgiria antara chasu mugano yo innocent na gotiyo mugano monene horase gazeti ya itumna na chikitiko gotebia ng'ainsi ya Kenya bono nigo anyorire gold gosirige nalia mabira sesemo chiye chaka Kakamega no kagitoma director ituna bagotubekere biche yo nyarengo tebia ng'ane chinsemo cha Ikoromani North Division Offices chinseme chuma nchito mulgeria no chirigagu ase screen yago ase county ya Kakamega bagotebanga Isulu in Bushiangala ase chinseme chuma nchito mulgeria no morobirio cha kigubene use project yeyo bagotebanga Shanta Gold asas chinseme cho nigo ya chaketiwe bene kurwa chinsemo chia Ikoromani North Division kore no manjito mulgiria kingo cha somugano yasobwagale nigo abamenyi be chinseme cho bagochikonganya gubono erio o project yejugo somoro biriojo boko ya gold yejo onyare kogo chaki gubene asitokomanywa abantu 800 mbabe bagoskiwa kurwa chinseme cho naboigo ekamboni gochiko chaki was chinseme cho nigira ile miaka 5 ni 3 wika banyare bagwikerania enyeri abo gusasi batayite bakiranye kirenga kyabo gyoko ya gold yejo naboigo tokomanywa gold yejo nigera chiko ira chibese gusicibese kirira kiranyari chikoruswa kuroro nigo kire 27 billion astokomanywa asinsemo chia Isuru Bushiangala asomoro bire yoro mwanchito mulgeria nigo chira license kuchigo chikobe kororo kwene kya buno moro bire chikokorikana ora century abene nabigo kwemanyira mwanchito mulgeria igoro ye gold yanyari kotoka asinsemo chirande go chikoywa twamanyiwe ngani miaka 5 ni 3 nabiga abantu balia abameta asinsemo chigo ngano nyige ntekia gyatokirase abantu mali bako affected baba affected biyago sebobe ekubwati nga eserikali nga kigo chikolenda abantu aba banyalite bakonyora asinseme cyumanjito mulgeria nganyorere amangana yo asenchra yo bwagare ikyara bono nenchra yemonga abantu bechinseme cyo mbachikonyora chibese usimbe nyorere kyara turamanyanga eserikali merobiri kigo chikobeka kwene kyabuna abaminyi bechinseme cyo kochibare konyara bago konyeka no morobirio yo igonga innocent kero konyoranga mautato kire gusi onyatoka gali mwakibanga abantu bamwakibango nabo bakonganyigwa ntuma itinga ibara abekwe kubwate serikali ngakira tebe ngo bakonyere ose bakoraska amabutayo arayo inchentete koraligereria litanganie ase ebiche yu ya ligena lya mabera gotoka negintu ekenene sana na bali batokira senseme yu banyorire fortune kwateba windfall yabagwerere yani engabune gento kiramba uti kyali gwetega kyabayererie gento lakini igente getangani kweboli neke abantu abo bomenyo bwabo no burabu ngai bacha kogenda batebire batakire bantu kwetanchimisana isato ikinege nyoreke gima inyasi mwa muyonsi ipi ebwata nikunenya byose kunganyi gukorwabu bacha kuiye gold yeyo ngai bacha kogenda ebairu chibese abantu abayigeri wabande bamanyanga kichibese kibakoyegwa mbatakire bali Yesu bacho chako bugima bwabo erende tuatete ngumbantu mba mufeti bakaruese chinse chinde goseje chakoyana nu abangina becanga bachinyuchi yonsi ipichiere kinento kende ebe buna chisemo chiya eke oko compensate na karongo karoro ngakiocha kwa compensated abantu bacha kwikaransa gatiali umateke entokero muchando Kenya gaiga nonye ndiri tukurali post election violence victims bali banyo ko bagwa kunichikure chirichia koleka to mwaka wichiri wisana ibere nonye nekiombe kiabe kiruboni getakere committee yabe kiruboni getete kwakana bali banyo to muchanda kera abasaye bali kurubika naba Kenya tiatoteba naba Kenya bonse abantu bali babikagati malia amalie taroro is something go kwana keroro umuntu agotebia letelie taliao kwaruke bande kiao ayenkwa bwate kaneti kuna mangana ipi
ogotebi buno koegwa siringi 1,100 igokogenda ori siringi 30,000 echinde 70 okoreki ung'iranirie bono riswali nkwebori chisegi echirachikoba chinsemecho gose mbachikoba bagorora banta banyorire amafuta natugete talo ali chinsemo chetukana tugatebi kunga bono twabere burunge bono ngochikokonye katole nonye nenseme eri ito yakwire nde stogosiberia amafuta Mombasa ali kiwanda gilitu gasibeiri nonye ngero kibwa tumuchando gegasiekwa tugateba bono rende bintu byonsi bitu abinganyire nande nyigwete bali bachie toro bigo bairanetie biragita tumaete go sembi mbaka gendete nande ko yarima igo bono excitement yeroro litangania abantu bararigereria na bali bacha kwa gonye moko guchibesa gekwera ensoko TV ngo ikeri chinsemeji chia western chinsemo chia viga na Kakamega ngo kunera keigo baroro bacha batotebia bese igie gochicharende mumanye tali ngamwaye gumuchikosoa alia sonkubokiere ekiagara Innocent kero kwanire besiyo bakoteba nga abamenyi bali ba Kakamega unique account bono ya Kakamega niye guchikonyera 20% ye gold chibesi chikonya chikubwatukwa chiena nugo chese national government igoni account ye government ya Kakamega 10% yana nugo chese abanya Kenya rubono yani abana inchi bechinsemi chia Kakamega chibesi chonsi chigo chikoba 11.6 million chikobwatukwa every year uchiase abana inchi na 5.53 chiabo tukagucha serikali ya county ya Kakamega igonga bono tigatuiringa abanta bonsi bachigurwa konyeka amagenderera korekane wanchumuligereri nabo wesomera nagotebi ngo koleta nda CPG yakane tuligererie kiombe gia Teacher Service Commissions commission mwanchumuligererie ne commission yeteneta aborokia imense ya Kenya bali kirune serikali swagale bateba nigo bono okwemurungani korororo kurubekana kororekanete nabo igogo saba ko wachakire egera banyarka bakora ngende kurukubu nengi na kuligerera ingi kilikegenda tase chisemi asabakale goteba nigo bana bali mubakale goteba nige kiombe kigia sinyiru ko bage gukwanira amanga nabo na wanyana bo ekera bakwanete ne kiombe kikyo ko nengi mbwa na nene mono kuligereria chinsi gosobo kurumingo korekana bole sense ya Kenya EACC boigo nigo bakale goteba amanga na yubo kabira niga buchete buna lina gotebia se front page babegete na gaiga ndoche omugwomen rep gose umusubati korwa se county ya Muranga nigatebete asama tukabwa ngo iga nigo bagenda ase nyumba yobumenyo bw'umurai bwense State House na ntume kamangana ali yakwanete bagateba bakayewa amarube kiro muntu 200 yokulika balimu na gateba sisi juzi tulitwa pale State House na tukapewa barua za walimu zile constituencies wabunge wao hawakuja watoto wa hizo constituencies hawakupata nafasi za kuajiriwa buna maruba kale kwena nukubwatekana na bali bakubwate gento gegotebekana ubwa amatobu ya na abaraigete ba siasa nande amaruba yagatebekana gakairwe ase nyumba yoborai bwense ya Kenya State House kigo kiro mujumbo cheto akaigu 20 letters bono gento bakwebuli onya tulikoigwa na serikali igo amabaga itogora kitokonyora na nigo bona iga CEO gosolio tenete kyombegia TSC Evelyn Mitei abona agenda takoligereria na koranga emechandeye ngakie kubage gukwanirwa nindo chambo ko milemba nigakale goteba abalimu nigo bakwete myo ya sebirasi boni gani maetemba timogetemba romotimoko asemambi yabono na omogoto tebia Charles Lwangu mwalimu nabogoto tebinga kibinte bire na swakale goteba gatiyo bukabira buna binde nabo wesomero mugano yo asepeji akano mwanchumulira kini gintigarite sechi semi Diana bono gongo genda nande ndigererie ngaki abalimu abanene beji skuru na aborokiwa bakali kubwaterana ili kunyara kwa babako iba matemu niko barateba nga abalimu getebe batenete chiskuru niko bono babeire bakurusi goro na kubwaterana bali bakurukunga na bali bakurigeria matemu bakulinda chini vigilata aswagala teba niko boniga orobotiri wasokire rokoro kinga niga balimu abanebe chiskuru bakali kubwaterana ni chini vigilata na boigo na borokiwa ili baganya kwa bakubira matemu asa matemu ya KCS yagendete na abande bakali bateba bali gutumika chinambo nkona chitali chiabo abande banyara kwa bagosoya makaratasi gochiase birasi asabana baenda tokara matemu na boigo nigo bateba liberera nigo ligendete gukina se ekerense gendete kuligeringa kikunyara kwa bagikura oboibi gazeti ya The Standard bateba nigo banyara kwa bakonyora
chiskuru chinde nigo chikali gutumika chi projector asibakali kocha babeka amatemu ayina korwa machibo chia sabana ekera bagendete gukora amatemu esiboni gabakali goteba nigo bali ko abande nigo abana aboroki go bande nigo bakali kubwaterana na n'abainifigirita ili banyara kwa bako bakende banyara kwa bako ibira amatemu nigo bono iga ogwasomera umugano yurigere linga kyobo tyo kuna borubu karabwo asoko ibira amatemu nigo ndo chibakali goteba amatemu naraga kwanegetaiga similarly bagateba nge wizara y'echisemi nigo bono yanyare ko bagegwanchirana na bintu binde byatebekana kubwatekana ne gazeti ibine goteba asomwe ali mu bweskuru yemo okurukunga bwe skuru ye kurukunga Mitua Girls Secondary School ye toka Tongaren iri county ya Bungoma Celie Tangeline Koskei anyar ko bagotene nigwa na namano balu atebanga nige kubwata nigwa na oboibi bwarenge bwa matemu ya muri mu bwenge Swahili li karatasi ya gatatu paper 3 asbagatebanga bono iga nigo bagendete kurigereria na koranga umuchando yo nyara ko bagakora chisimi cyabwatirwe yatokekanira abandi babegete chi projector the levels abantu bakogenda koranga banyara ko bakoranga ki bagakora mangana indo chegege na sijisemi abali mubeji batenete chiskuru che chinene che cyuburuso bagale goteba mbali guchikoba bagwancerana amagani yabali bali ba JSS bagale goteba ngabanyara ko bakwayulibaga betenenere nabego tutigata sense meri y'ichisemi ndoche iga bali mu kero banyalite bagutwara ekusangira kwabo gusegi karo kyabo asiense mo chiria chia Mombasa abali ba Kenya Primary School Head Teachers Association manjito molgeria nigo bona abali mu batebirie serikali nabo igo ekiombekiri kibatenete ose wizara y'echisemi etie ko ba blame inga ninki abalimu nabo igaba nafunsi ose aborokia na aborokiwa bali innocent yao tebanga mbali batayase skuro yetandirogo cha kwara teba jingu barukonko na batayo bali batayo mwanjito mulgereria okonyoranga abalimu mbaroro nabo go chiskuru nchiroro che serikali gose wizara y'ichisemi kubwatuka chibese chicha capitation serikali yabwatuka chibese uchase aborokia borokiwa bali batayasi skuru ko nende bono niga kero babu atigikareke banyati bakubolie wizara eria y'ichisemi etige ko ba blame ekiagera nere bwatama muchekere kolika gusekero egokora auditing yanyarage konyora data kurwa kire skuru asi aboligo kwenekya buna wikirania ire emerobiri ya century abene edio batie kona kwa abalimu blame nganinki chiskuru chigotokera nabo igonki aborokia bagotokera batayasi skuru gose ghost learners nabo igo ghost teachers majito mugiria umugana rwa gazeti ya The Nation page ya 5 nomo abo igondoche ase gazeti ya The Nation page ya 4 gokwanirira igoro yo morobirio sha nabo igo obukurumi bogendete kwene kiwas chinseme icho asibagoteba manjito mugiria ngani go chibes chinyinge chiatumekire oikira boniga cyabo ige chinyinge niko chitamaitibu na chanyarite chigotumekwa asomorobirio yosha asibono ewizara iria yobo chenu egokwanira igoro yechibese chire 558.7 million chiabire chikobwato kogosasi nyagitali nande bono nigo bonengi bwachakiwe kwene kyanga chibesi chwa kichanyarite chigotumekwa ngaichia watnyarite go chikobwato kogocha astoroche mwanjito muligeria litukuri igoro boigo omo seneta bwe county ya Nyamira Muskokongo mugeni nabeteka gukwanira igoro yo murubirio yoshaka gotebanga noganiryo ligererwe onyare go kubwatoka obogweni ya centra ya bene gostia sinyagitali ikiraboni gatogotebigwanga wetero murubirio yo muya osha nigo bono abanta bange besokire nagotebanga mwanjito muri turi kubakonya kurende serikali gotebanga umurubiri yo konyira abanta banga sinyagitali tumetia nga kyo murubiri yo sha onyare ko gokonya onyo kwenda sinyagitali onyare ko gokonya kwaro chino ina borokiegwa ani aborokia omotienyo yo gocha tarike yemo kunyara bali bako shift wa goseba koirwa ase semeriasha banyara bakubwatuko bakonyiri tukurigiro nanya twengo tebye gati ali bago chikunyara bago konywa nabego muna chikunyara bago konyeka kurwa somoro bidio yucha kolero manjito muligedia egazeti ya The Nation igo kwanere igoro yobo kurumi bogendete kwenekiwa asense meyu yasha nabego muna yanyarige kubwata igosige kubwatoka
obakoreri bwayo gochia ase abananchi nonyore Mwanchito Morigereria egati echinyagitari chiri chakire gokorerwa obonengi echichire 45 koranga ina kibaro bagokora abakoreri bwabo gochia abananchi nabo igobina twagotumika chibesi chiabo nabo igo togotebwanga aschinsemo chia East nero mocha bagotebanga ebitanda mbiroro bigesta ine kubwatukwa eri abaroire banyara bako bwatukorwa bokonyo Mwanchito Morigereria nabo iko chinyagitari togotebwanga asinyagitari echo chigo chikonyara chibese gosikia bere chikubwatukira chibese nigo chianyara chibese chire 558.7 million echebo nengi bugo chakwa Mwanchito Morigereria alsenchira yabene kwenekia nganga chibese chabere chigutumika kurwa asinyagitari asabanta bangindo chibagendete kwe murungania nga omurubiri yo turanyara goko bakonya nabayigono bwato bututukana Mwanchito Morigereria sepeji ya gatatu ye gazeti ya The Standard iga bakare goteba emeli ya ekerengo keiguru na ande bagoteba eli yo tumukomu ya luxury nigebe ebwatire gose ocherere se chinsemo chia Kilifi county ya Kilifi asbagateba abatali balime au bali goenda asesabali ya ensemo ya Masai Mara asbagateba kubwatekana na omobisa bwe kiombe kelige gose uli otenete obolendi ase chinyancha Muskebi Wat nigakale batebanga nigobono emeli yeyu yanyalte kobage kurwa sense ya Dubai na gocha sense ya Kenya nigere asense ya Kenya tabwatia makaratasi ya liancheiri nonya nabo bali imeni go bakagiri gutwara bagateba babwate chibunduki gose birwaniro binde lakini bagatebe birwaniro babwate byonsi mbibwate chileses egento keroro bateba nemeli yeyu etabwati egento gikuru kwa makaratasi yancheire bagateba batalia batano no mugikira boni gambarasoka kurwa semeli yeyu na nigera sense meyu bakanda tekona kuligira emeli bagateba nigebwata marongane ebwate amarongane nabo konyara kabagokora umugano uyu na ne bagateba nigo yaruete asense ya Dubai Mwanchito Morigereria nabo koyirigereria emeli yeyu na ndo nyara kaba okora ngakibono eochereira asense meyu ya Kilifi gotatwara amakaratasi yo koba asense ya Kenya no ni gali gotwarira number plate osengo twarire kibali gyogo swagaiga bagateba lende nigo bono abatalia batano no mobale kogenda asense ya Masai Mara baroro na goikira boni gabatarasoka kurwa semeli yeyu matemeli na baganyole buguritie ndagira ebugate gitanda ebugate asoka bere ibono lende gente taranchiro nabe kokoro mwako sororo nje matukabiruka matukabire enamake yunero ngoko yerosi ore nyanja lakinyo ngingwe sibi ore nyanja lakinyo bwikaine bunu muntu ore seinali ngagiye kurwali se wandebe Mwanchito Morigereria nabo gosoma umugano uyu nyara ko bagokora inkikelia keroro Mwanchito Morigereria sepeji ya gatatu nande bunurigeretia ase screen yago ngota yabale kurwa sense moyo bochenu nigo bono ensemeli ya Londiani esbabegete eke tasenia kemokiale gorugiriri bali banyorire mechando kiliotebekana nonye neme basukane barabono iga nigo kegendete kuligirirwa na nomono bagateba nigo kiali semeyo yanyalte koba gekotumika chishilingi chi milioni 30 liko nyara koba gekwana na obokoreri gochia ase abantu oli banyole mu chando na nomono koba nonye no umatumaini yobogima ase chinsemecho na nigo bateba bono nigo yagachirwe ili nyara koba gekoranga banyara koba bagokonya abantu konyora obokoreri buyo mate para ya Northern Corridor eye kogenda gochinsemo chia Eldoret nere yue tete chinsemo chia Londiani nige gotebekana ko bebare ya MS chibara chiri chimbe mono essence ya Kenya chiri bagotebeke rororo insa chindi cyose nabura asiri ubima bwawe go bagachire egento bagatebe trauma center chinsemo chia Londiani bunenchera ya moyo kurwesi ko gochia se bali banyorete mu basukana umwaka w'ikiri ubere 2023 abantu abange basireti ubuma bwabo na mwana asbakare goteba babekire gwetania chi milioni jirmetata na ndebono iseguli no nubukuru mimbororo bo gotebekana gaiga chinga kichinde ebintu binde togokora gaiga nigo kurigerli gwakumia lakini nende Mwanchito Morigereria nabo wesomera umugano USPH ya gatatu ya The Standard Mwanchito Morigereria tokena se gazeti ya The Daily Nation igo gukwanira igoro y'abantu bali abanyarite bagusaba ibose bali banyarite
bakonyora omobasokano oria kurasi ensemo chiria chia Elgeyo Marakwet ase riroba riabete rikwanyo ko Mwanjito Morigeria nkagitenga ntwabwate clip ikitukaranya tokorokia murabia nyarite bigakorekana naro rirabarayibara abaire bakogenda ensemo chiria na kubwato ko bokonyi bono nigo tukomanyigwa nga abantu bali bete Mwanjito Morigeria gusete survivors nigo boni gabamenyeta asebirasi asinsemo chia chinsemo chiria chia Kwenoi, Kasigei, Kaptuli, Kipkuroni negati ye ebinyoro biri abantu bali bamenyeta Mwanjito Morigeria nabeko bali chinyomba cyabo cyabete chigo sari gwabona nigo bamenyeta ase skuru ya masi nsemecho ase wizara ya wochenu ye chinsemecho bagoteba nigo baoboere irobo gimabwa abantu abugo saba menyi be chinsemecho ekiagera nigo bamenyetamo abandi bakorara nseti babwati amaito ngonye serikali yabetege ko bwato ko bokonyo Mwanjito Morigeria nigo tukomanyigwa nga chifamily echimi sano nemo wikiraboniga nigo chitabwati obumenyo bwabo bwabete bogosarigwa ase serikali yaberiye ku bwato kamabati serikali enyabwate ege ku bwato kamabati aranyarega kuagachira chinyomba Mwanjito Morigeria abo igaba menyi bali bakaba bakoboli ya serikali enyarege kubagachira nyomba gose enyarege koligia sera abagachira chinyomba kyagara abange bwabekera bayiruchi besiri nigo bakweba buno yominto na sente ateyinga no n'abantu bali bakakamega ekero banyolire ligena lya mabera gose gold abange babonko bari kibese buna twatebiwe ngambali baguchikunganya igonga nabamba bete bagusabe serikali yo Mwanjito Morigeria banyare bakonyoro bokonyi kurwase serikali asitokomanyigwa nga ekiombe kirigia Red Crossing kyanyaritiye ko bayirire ndagera ikabagiye ko bayirira chingende chibando amabuta yo kurgendagera Mwanjito Morigeria kolende igo bakubolyanga endagereye for how long iranyarake goto sustain indagire y'amatukarenga turanyarage tokolya nabigo amatukarenga turanyara tokumenya sibira sibi kyagara nigo turabange nabigo amasomo nagendere to Mwanjito Morigeria omugano yo gazeti ya Daily Nation page ya 5 na 3 boigo serikali yabirige kubolya abananchi bugwancho kuya gusonde bwensiro chingana nyarega kubwatuko bokonyi anyarega wikirana sinse chiyo sinsemecho abwatuko bokonya senchira yabene pechi ya 5 na limwa gazeti ya The Standard yo Mwanjito Morigeria bagala batebanga ogweso igwa siasa ku murayo mukuru bwense ya Kenya musike Uhuru Kenyatta nigobono kwa letri liberera se ekambi yo murayi bwense Dr. William Ruto nabo igo oyo kabero mokonyo ye Rigathi Gachagua basibagale bateba ogweso iku Uhuru Kenyatta sebono igai aberega ko iretaro yo kumumanyekania umuske Matiangi ase chinsemo chirichia Murang'a county ya Murang'a nasanya rako batebanga umwaka bw'ikiribu bere 2022 nanya rutiko banko bayikoko wikokeli nagatebe nko bagwona kabakurira ngabatebya mubasa gochora umurayi bwense Ruto nabo igo mubasa ko bamugochora oburayi bw'abantu balira kinende muchieti konyigwa nande na akirega iga elinya ariko banko banyolinga nigo ntagete mochora abarayi bali bale ange ko bategerera nane no baranye ange ko kolera ense ya Kenya na kuyunchora na koyama oncholi ya bwenete igento gekorolekana kiage kiri bali bakubwatanigwa no murayi bwense murayi bwense William Ruto nabo igo asebande bali abajumbe bali barange no murayi bwense batebire chinkwana cyumurayi y'umukoro Uhuru Kenyatta nigo kigo kikoirera barabwa kikoba bakumu kibesitiri yakwaye guciya retirement gose kiricia mayaga yo kolemeremo Elio anyara ko bagoswase siasa asikali bateba ne lyagendete kwebwatana na siasa yense museneta bwe county ya Nandi Samson Cherarge niganyara ko bagakomo gutebyo kana komonya gose gakomote y'umurayi wense umukoro anyara ko bagagotiga gukora siasa na kilia mutebiri ngonya taichi ko bagwetanga lyo taichi ko bagakonyora kende gyonsi kurwa ase serikali kilikimugweneta saka mutebya beranka na ndurigiririe ensi ya Kenya bineko gendete konyora maunchuliri onye gutagete ko soana na gatigati ilyo lyonko chikorustule ebintu biri bindi byonsi bikubwatanigo naye asumutima koyu torangeli nonya nabalindi bawo nabo igo tukoure ebintu biri bwenete togonyara koba gogo togotumeke ebintu bya serikali kukorwania serikali na anda sakale ko tebageiga onye tutagetiko gubwate sia serikali lyolyo
ebinte byonsi pyo bwate na bochukuru aina mangana yo moseneto yo chererge boigo bali bakurigereria siasa nigo banyarwa batebanga tigaba bono ni bagateba ba Kenya asa matukabwa ngoiga mbachiko bakorwa ebirengereri byaba asa mangana yo asa abandi bateba nigo bagendete ko mubwatesia umurayo yo mukuru nabo iga abandi bagendete gokana lakini ento gekorerekanaga bateba nonye no goswana na gwe siasa yo nigo bono nonye no umurayo wiki amagia Democracy for Citizen Party DCP Rigathi Gachagua nere agendete koligereri na koranga igetamukire kyo niye korekana kyo chikobage kumuru bunyamasi ase ensemo yo mulimo Kenya bwasaro rire nere uchakire kobaga kwaga chuburuso na kunyara kobaga korekana koba umurayi kurwa asorogongoyo na abande sibagale teba ngoko bwata ni gwa kumuske Fred Okengo Matiangi no murayi yo mukoro nigo bono go chikorekana go koleta egende ikuru kwanga o mauncholeria na guchenchi siasa ya Mount Kenya na bwe somero mugano uyu ase peji gatano limo ase oboikirana na kwemanyinga ingikeli kegenda ta sensemeyo Wanjito mulgiria tokirana se gazeti ya The Daily Nation peji 10 ndo chega igomo gavana Anne Waiguru mugavana bwe county ya Kirinyaga nigagukwanira igoro yokolento mochere imensi ya Kenya sabolia serikali kwene kiabunanko irabali mibomo chere bachinsemo chiamwe na bali bakolema omochere ase ense ya Kenya kweguli bagali tangani banyale bakoni omochere basagote babuna omochere kurwa chinsi chisko nigogo cha serigo liliense na bayigotorio miyago chia ase afya yaba Kenya asabolia serikali kwene kiabunanko ire aba Kenya bali bako bakolimeke merie kyoli bagali tangani banyara bakonia emiceri yabasigati yabagoteba ngomocheroli ngo cyasirigo lirense gento gekwirira abantu abange tibakogora omocherobo obakogo tigara ase echiro abego monjito muri yase gazeti ya The Daily Nation page yeyo ngokwanerere igoro yokolitaya emyaka yokolitaya ye mwaka yokolitaya eyo egaseine gokwaneru asetoroche aijikanja ataranchirana nga nige gochikoba 60 gose nige gochikoba entuma nchito moliria tokwenda somo tumukomo keigo tunyari togo chango tebinga emyakeye yokolitaya kwa Inspector General no mokonyoe nabigonga ki babiri bagokwana tunyari togo sangana yo manchito moliria twano mutumukomo keigo tunyari tokwirana Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obulimira bwesiro yobunda bwense Kolene talinchira ndio sura krobulimi obiyoke Enyoreri bagali ya bene kwa egwa megelyo chisemi nobo semya igoro yobulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ngombe bune yengiya Gaya konyana eyini simbegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyoni nganya kwa mabuya Beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamoro ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi Ayetata supa, ayebaba supa, ayigase iton supa. Ouru Superstores eyene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyobwaga kibuna amabati yekigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkoni fra maguta y'icingene omochere esukari echumbi nebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena nalia kulijeduka suragure byonsi
inse yekera mekemo asedigurire inse ikaseduka ya uru superstores asomo chobosongo ibara ya hospital road amagacho auru complex ange na credit bank Oyonkeni ouru omayene ouru superstores limited Kisii. Karibu nyumbani ya Waminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kosetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Ouru Superstores yonyore vintevi. Umurigereria bw'Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi nigo guchikomerana na inche ritkore juma chinsa 10 cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo chigukumanya aya wateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi eritariane Linet Nyambane. Nuga nitisukuru asomwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere sukuru yawo emero lito nige kogenda n'amaganio a CBE nguruturo bosombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati Inje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakram yamona saba no mo no turetera. Ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru ga na berengia asaba no baito bagoso. Asamange twakirisimiya se namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabako yaetera. Nchekera na igole twe unango tebiwa ndabona ibero tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chibike myaka star ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba ona wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsebiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Mwanjito mulgeria twanyere tokwira tugende gusanga naye ali agendete kwene kikona boigalia ari gazeti ya The Daily Nation nayo mintawa te gazeti ya The Standard kuri nawo tebyanga kwira na twalenge ase gazeti ya The Daily Nation ngo tebyanga ninki kigendete ase miaka yo kolitaya ya IG naba kolibaye use amokonyoye asitoko manyigwanga mwanjito mulgeria ni serikali yensi ya Kenya omuraibu yensi nigancheire kobeka onde bwensi kero amuikiria se ebunge banyara bakomuringoria banyara bagukwanera onyaraga kubikwa sekiruge kyobuna inspector general korende bono mwanjito mulgeria nigo batagite babwatiri chiko nabo igo okubekwa kwabisi kwanyara ko korekana asenchererengia na muigo monto bwato bomanyonyaraga kubekwa ase emeremeyo asibago kwanera igoroye emyaka yo kolitaya korende nigo bataraigwana ekiagera inspector general bono nigo ataranchirana Douglas Kanja ataranchirana nga emyaka
50 no mogose miaka 60 nero omuntu olese chinseme icho so omukokoria mirimo bwa serikali asinseme icho cia IG agane iri gotiga emirimo usagane iri koritaya tari gotiga emirimo agane iri koritaya oyo ndonyara kagaswa abisi kole mwanjito murigere serikali neganderete gukwanira ase goteba buna article 246 ye constitution goseri chikorigia nigo omokonyi yani nigo inspector general agane iri ko appointed after every 4 years agane iri akore in a 4-year term akore mirimo na ndonyiga kwirani wabisi osoyo ndabe kago choruma njito muliria mugano ino nyare ko gwesomera zega seti ya The Daily Nation page 10 olenga emyakeye nabo igori chigonga kiri goteba igoro yokoritaya kwa inspector general nabo igomo konyoe mwanchu muliria mugano yo gore ACPG ya The Standard una Diana gotebiri ni igoro yelio mana bagoteba ne ngusanana ere ase igoro yo okiombe kia abanyanyimbo amo buteneri bw'abanyanyimbo oyo korwe mo inspector general ekiombeke korunga IPOA asibigendete gukwanira igoro ye miaka omo inspector general abwente kurwa abisi na kogendanga igaigambarwete chinsebu na chirwete miaka yabo ense ya Tanzania omo obisa ogukina gwikekerenge kyo mo inspector general niga kulitaya kabwate miaka 50 nomo 60 years asense ya Buganda omobisa ogukine gwikirekerengo kyo kuba mu inspector general ni yakolita yakabwate miaka 50 55 se ya Rwanda nabo igo umo commission of police uyubweka ino mu inspector general nere ni gakolita yakabwate miaka 50 nomo iga ase kyombe kya IPOA gyatebire inchire kamineye nigo chikobage okonya nabo igo nindo chega iga umurayibwe kyombe kya wakili umuske Faith Odhiambo nere ni gateba imyaka yu enyariko bagego ikiwase imyaka 50 nomo kurendo mo commissioner amini mo inspector general kanja ni gatebire tali imyaka ikoligereriwo tigerigereriwo umuntu ngakyabwate obumanyi bore nando bwasiurwa yagokora emirimo ne siginyi roro nigenete mbachiko yenyora ACPG 10 igaiga nindo chenga ba Kenya babetereri bwo gotiga konyora oburwari bwo konyora bwa omburwire bwa cancer kerabono emirobilio osha ogendete gutwara emechanda sibakale goteba kiombeke mo nigo kiatebire abarwire niko bakale ko baba gotiga konyora oburwari kurwase kinyagitari maega yugo kore kibese kiribaire neke ekegancha keligia sha asibakale goteba niko bagendete gwetera emechanda na niko bateba okonyorwa echinga kichinde mirobelie bekire eyo konyara kabage koirane koyelia umurobelio yo nechinga kichinde bagateba umusunte nororo ekera bakonyara kababa wa proof se gwancherana nigegendete ko goserelia obugima no borualia bwa abarwere bali bwate bururi bwa cancer ngote barenga nigo boniga abakenya 13 ase emia nigo batigire kurwari guburwire bwa cancer igo no manyete ngikebwenderete gokorekana gera gwatigire konyora uburwari bwa cancer igo bono ngangore kogenda iga bagoteba emerongebere nuguta ibere asemia 20.2% tibali konyora burwari nonya muntu akogenda nyagitari kwa beroro kwa butororo tubwati inchire ndokonyora nigo bagategoteba igendo gekogosereri asibagale goteba igati yaba arwiri bali babwate uburwiri bwa cancer bagotebekana se kerengo kilikia babagire 50 nomo se yabarwiri abu nigo bakolire chibestiri bayire ne kiombekeli ya sha asibagale goteba 35.8 35 semia nigo bagale gukora chibesi cyabo egeka kimitinye 3 gyoka usibanda emitinyi 3 nomo abagale ataba kiribu boniga essence ya Kenya abantu kiribu emerongene na bane nigo bakonyara ko bakoligereri guna gutoka bale no uburwire bwa cancer sibakale bateba nigo bonoiga ense ya Kenya gosiria abantu kiribu emerongebe na kianda kiro mwaka kubwatekana no obugima amino uburwire bwa cancer asaba bateba ba Kenya abange nigo bakale ko kumanyanga babwato uburwire bwa cancer ekera bachire ebirengo bya sukiriwe kibosio sibakale bateba ba Kenya bakale kumanya mbabwate cancer se emyaka ekera ya sukire nigo bale emerongetano nebere asemia 70% igo nabuwe somera ororenga kiyo muchandure asoko ruburwalia na namono gwetera asumurubelio yo osha asibagateba nigo bono iga ensi ya Kenya
ebwato muchando wateba gense ya Kenya nigekwana na kuchia sumuru ironde bwensi ukurwali gurwa cancer inse yekiombe kelikiasha bagoteba abande nigo bako 550,000 kera chiri chinyinge esbagateba omurobeli uli omukoro ona NHIF okaenanire siringi chiribu chimisano nemo 600,000 ya sobwaka yento bateba abangi nigo bakari gukora chi system inchiri okaragasi musunte ni gorororo ekera bakonyara baba proof ne binte binge nande bateba abantu umubaro munke nigo gendete gusiri ubugima bwabo wetero bururi wa kanza nigo tete kumanya umuchando nororo genda chinyagitari nagenda ande tindi gukwana nyagitari ki igicara gyoka gutakore gas nabo tanyoro burwari igicara ibaga babwene tugutume ku alternative mbara konyora nonye ukikobeka iga biometrics inchiri gosoma sachinde na burayi igonga ni indere kiareke sachinde na bora ikemia kili kwa gatire none ukikobeka iga teli gosoma katiye bintu birwata nga systematic issues chibuyate umuchando gochia saba Kenya kira bagendete koligia oburwali akorwa asikinye gitali cy'umwancu burigera Mwanjito murigira tuko cyase gazeti ya The Nation page ya 5 na kabere gose page 7 niye gukwanira igoro yekiama kia ODM himerobiri kibwate gochigo chengera emyaka 20 asinsemo chiriye cya Mombasa omorobiri gocha uchaka litkoria Thursday mambi ankyo kurene ligo bagoteba ngani gocha uchaka kurwa litkoria Ijumaa bene bakalitkoria Jumapili aseba gochigo kwanira igoro yoko chamo Mwanjito murigeria naboigo egati ye agenda ye ekiamiki kya ODM kurene to kumanywa Mwanjito murigeria nga litsko gochiria Friday asomorobiri Women Summit and Youth Summit ogochiko kolekana chinsemo chia Mangina Waterfront ole plan it Korea Saturday banyale boigo bago chamo osiri Korea Jumamosi banyale bago kwanira Mwanjito murigeria igoro yekiamekyo banyale bakunyora omusikira ila monodinga nabego yigati yali baranyale bago kwanira asiri tukiri Mwanjito murigeria kurinda tugotigara sigazeti ye nabego eri chingaki ekiamekyo kigendete kuyariga ni gucengera myaka 20 gosoba koreri bwaye tokoma yigwa sigazeti ya The Nation ngomura ibwensi ya Kenya na chikira nase sabali yo egochokole kana chinsemo chia Mombasa Mwanjito murigeria anyare kago chengera nere kago chengera naba bwatani ba ODM nabiga bari kurasi kiama kyo ODM asitoko manyigwanga nanyare kago ikirana no morayo mukoro bwensi ya Kenya Uhuru Kenyatta Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi founding Pentagon members Najibu Balala na Charity Ngiru founding chairman Henry Kosgei Kisumu Governor Professor Anyang' Nyong'o na boigegati yabo tokotebwa Speaker Kenneth Marende Minister Franklin Betty Freddy Gumo Cabinet Secretaries Hassan Joho Wycliffe Oparanya naboigo egati yabara ikura imensi ya Kenya Mwanjito murigeria kurende asigazeti yege kubolyanga ninki keranyare yego cha asomo tuwomo Kenya ekero mura ibensi ya Kenya au chuikana na sinsemo chia Mombasa gochengere myaka 20 yobokoreri bikyamiki kya ODM nabigo chinga tumaitenga mbabete bagusikikania ase obochori bwobora ibense no muskerela morodinga oyo olibono nyagusira nabigo ni nyenchira yemo bagochikomonyero muskerela morodinga ekeranya kagusiria obogima bwaye nabigo bokoreri bwaye Mwanjito murigeria imeyense ya Kenya ase gazeti ye no nyare go kwemanyira mange Mwanjito murigeria buna ekiameki kya ODM gyachakire bene kuyarigania kuchiko chengera emyaka 20 nabego buna omura ibensi ya Kenya muske William Samuel Tawchwikira na sisemi cha Mombasa asama tukayo atatu banyale baguchengera obokoreri bw'ekiameki kya ODM Wancho murigeria ase gazeti ya The Standard page ya Kianda nikubale batebe company ya Safaricom bono ya bwire kina kie billionaire yemo se ya nyatokabage kubwatanirwa nilioro chilia amini niki nakiale korekana umuntu oyo mogoteba nero nyatokabage konye company ya Safaricom korosi enchira yokonyora eapili ya M-Pesa gose eapu yokonyara koba ge M-Pesa gotumekeli tugotumeke se chisimi cheito
anemo na sabakare gotebanga nigo yabwatekaneti guneki neki otebese kiumbekie kurunga popote ya chete busi ege kia nyarto kwa gotebie company ya Safaricom bakana lakini Safaricom ikanda busi wike gambiro na boni ganigo ya nyarko bage koegwa omweso na konyara koba kekoigwa koire chi konyora chibese bilioni yemo maga yokubwatekanigwa ne software yiwe gatebekana yali korosi gunande spakale goteba kubwatekana no mona chibi na Peter Mulwa oyo nyalto kaba gateba nga Popote Innovation Limited tiyanya alto kaba koerera buya so bikiranu gosemba bwato koigwana ne company ya Safaricom ekerabale korosia yapwe na nyara kaba ekoranga ki ekonyara kaba korosi beso mwachimuligeli no mugano okorokinga ningi kelia kyanyara kaba korekana century yunande swagate abugo tatwara ekonda ngo kuoro kiringa Safaricom tia rosere tiwe yapwe na Popote nabo igo bajara kwa bakonyora chibesa nabo somero mugano yu century yubikira no Diana Safaricom nindo chega iga ase egazeti ya The Standard page ya gatano kabere bagoteba umubere bwo mu Kenya ulioburete asense ya Tanzania nigo bono iga ege baraibe kanisa besokiri nagoteba mu nchuriri wanyara kubakorekane amate y'umwarimu aselieta John tu iyo nyara kabaga go Syria ubugima bwaya sense ya Tanzania ubugima bwaya nigo bulite nonya nabo bakira bagendete kubulia mabuli yo konyara kabaga konyo libanyara kabakora bakoretu mubiru yuika asense ya Kenya mwalimu ibwateba byumyaka 33 nigo tebekana nyara kabaga go Syria ubugima bwaya kira batanzania besogete guchikurubekana nerekera sogete kurwa sinyumba yaye akanyara kabaga kora suwa boni ganigo gatebekana umwanchu muligeli maiga yo konyora okwege nigo nako no kwege maiga yogo tebigwe yamatigo tebigune omulikyo monena asese wizara yobulendi bwaime Raymond Omolo wikira boniganiga serikali tarakora kendeswa atebanga nguchiko bwate swalengi uchikora nabakoro ubunengi na kumanyangi kirete umungwano yigosiri bwaye na sibonega bateba tiranyarikana boniga nducenga baraibe chikanisa nigo banyarika bagatebanga umuraibe nse yo Dr. Samia Suluhu nigabwendete asiboniga atige kubwocherera abantu na nene mono serikali ya yetige guita abantu na sikiri batebire nigo bwente bono bakonyora libaga na guikaransa na koranga kibago nyarako bakoira abatanzania bose to kwana bosyo kure abatanzania igoro na ruche mbali nge bunge for the first time bali nge bunge batabwati abapinzani bali nge bonsi P ba CCM ebunge ye kerengo kiae ngakiri Kenya na indunde tu alenga ore miaka ya magaya tutali gutwara bakwamiri bakurukunga bali bakorigeria serikali ngakia kore mirimo yae nabiga gazeti ya The Daily Nation Innocent ngokwanirira iguru yomorokia okoirukwanga Newton Mr. Newton Nobat Gogo Nobat Gogo ono ni wekigambiro kiamo ire chibese chikurukwanga 5.1 million for negligence during surgery. Negligence. Monta kwa kuchibese saguri toko manyigwanga omomroyo ekeralinga se eskuro toko manyigwa mwaka November chitariki 10 mwanchito moliere tutariki 12 mwaka 2016 Nobat Gogo nigo anyaretega konyorumo basokano bwi glass kyanyaretege komobeta akabaga kuirwa chinsemo cha Nairobi Women Hospital asanyatika kolerwa operation goso upasuaji litukerimo korinda akaba akera kolerwa operation agakora matukane asenyagitali eyo akabaga kuirananka korinda keranyaraga kuirananka akaba gakonyora nanda maumivu aso omobiroye bono tukumanyigwanga nechi abdomen ekero anyora enga ta mobiro tolbia kirana sinyagitali eria achikomanyanga ninki kirerete okoigwo kukwae bobe koreno mwanjito molirie ka sinyagitali yo akorire x-ray kanyoranga amagasi narati kitwaso mobiroye amagasi okorire operation araigura bantabange ngana bokore no ena somo bere guseninda watirwe cotton watirwa magasi era niganyatika gutirwa aya magasi kyarana apeo faucet aiya iretere gutwara comprehensive asensemo ya abdomen chiae kurendekera kolerwa ultrasound manjito moligeria akabaga gukananga tinigo chikokolerwa opasuachi nande mbaka na chira se ekegambiro manjito moligeria
gwetira ri mamo chayo abetika okorekana nabo igokogenda sekigambiro bono nige serikali yabete ikigambiro nigo kyabete ko 5.1 million ekiagira na mamo charingi yabanya gitari ase chinsemo chiria chia Nairobi Women Hospital gonga monjito muliria kerore umunyagitari okonyoranga emirobi yangu ikirania raseritsko boyo bagotebanga kabe maiso kwaranga ibintu byangu ikirana bire ekiagira mu muro yenere gatebetenga wika banga kane kyana bankosera bacho muligereri umugano yo ora ase gazeti eyu ya The Daily Nation muno igwete Diana Gatebiri kiriyo tebekana lende nga magasi gebetwe kera megasi ebirwe ono muntu onyorire inchira nonya nabo ntokomanya lende bugima bwaye nga kibure mechando aiteire kera igwende yugocha gocha mwanchu muligereri negati ebintu biri biroro nande anene mono togoteba lende undi bwensi gokore gas no nintura turakora mamochondo ndete yaro togoteba mamocharo nko bari mwanchito akinende onyago gokore gento kwara beke birengera ligocha kuibege ntura bogonyara koba okonyoranga kirende yabere mwanchu muligereri kwanyoranga kwamanyire nindo chega igaba kare batebanga ase alarm gose anyarko bakorwa gochia sabanya nyimbo na sibono igaba gotebekana banyarko baba gotebekana abange nigo batali gochikoba bakonyora oboene bateba kilinga chinga kichinde nigo bakonyarko bakwigerigwa kurenda abakenya lakini batebekera basokire siko gaiga nibagendete gukora obusalia asokare goteba ibinte bingi nga banyanyimbo bande nigo bakari kubwatanigwa no obusalie kera abandi bakari kubwatanigwa gukora ibintu bindi bitabugenereti ana mono bagateba nga banyarko babakurworo nagwe soya ase obuibi banyanyimbo besoiri ase bakari kubwaterana gukora obusalia abandi bakari kwenda babwatwa batoka batete kuibira abantu kibese abandi batebekana bakari kubekoba nkwana chinjire chinde igona bugosomera umugano iyo ase page yu ya standard ase page ya 5 unyarako bagakoranga ngikeli bagokwanera auroro asenchira yubikira no mwancho muligereri Manjito muligereri alitukulia lenta itengo ile ase today in history ngotenga titukeria tariki 12 asomo kinyo 11 mense ya Kenya asomwaka gete indikia nyarete kego kolekana kina kinda itenga today in history komanya se gazeti ya The Daily Nation yakigoteba andoko nganjira soma somo rwege songo nawoteba seke kusi oteba nga today in history November 12 2012 rero ne mutinyo November tariki 12 mwaka 2012 bono tari 2025 MPs allied to two leaders, Kalonzo Musyoka of Wiper Democratic Party and Musalia Mudavadi United Democratic Forum, who had been shunned by the G7 alliance, prepare the way for coalition talks. Torochiga Igebicha yaye, Jeremiah Kioni, Usenere Ndalagwa, Boni Kalware, Ikolomani, na David Msila, Mwingi, South, bari gukwana sinsemo chia Serena gakitinga tigangirore Innocent ayetebe today in this studio omwaka 2012 chitariki 12 omutinyo 11 MPs allied to two leaders Kalonzo Musyoka of Wiper Democratic Party and Musalia Mudavadi of United Democratic Forum who had been shunned by the G7 alliance prepare the way for coalition talks. Here from left aigabono bagokwanira ekero bari kuyarigania ntoroche Jeremiah Kioni ntoroche boigo Bani Kalware na boigo David Musila bari ngasise mochas mwaka wa 2012 ne chinga kichia maiga sana nekerense ya Kenya umurai Dr. Nayati Ndara muruka Dr. Mwai Kibaki alichikobaga kuruwa soborai arweto burayi umwaka bw'ikiri 2012 na namone gento kyalenge ngakiye yukanye kyombengeri ya chipukiri kyale gurunga G7 ikine kyombe kyale gatebekana kyabwata barayi balingi batano babire nande bali kubwatanirwa oyo mo Eugene wa Malu olengoro uyo ndegale ngo Muske Uhuru Kenyatta uyo dale ngo Muske Ruto abande bali ngoro bali kuyaliga nikuligira iganga yuko ligi burayi bwese bakanyara kwa bakogenda sobwamo Boni Halwale lina libaga sogete isiko na Musila Boni ga Musila ali nyagosira baka
Matthews Musila ngo confirm inde bakanyara kwa bagasoka nabetengagirite omo senator Iva Blutrong ngo check inde tinda declare abo igo Mwancho Muligere bagasoki bagateba bono ngubwatukana bali na G7 Boni Halwaluma etobelire akogendese chikambi chinyinge sana ese siasa ya Kenya ngakiemo 2013 eliona libono Musalia Mudavadi achete kuligyo buraibwense muntu ule komonia Mboni Halwale ngakiywa lengo mujumbe w'ikolomani Jeremiah Kioni nere gari ngo mujumbe Ndaragwa nere ochiete akamoni omoske oyonde Musalia Mudavadi babwate kiama kiabo bakagenda kuligyo bochori lakini gara chiachi kubarua chigatoka nonye na kurua segetuo kiliki ayale gwakire kura tetogetioro estili entambe sana igone durate abago muskimati yanyobo Kioni takireti bude gotebekana gere gotangazwe tayo abakenya sama isabo agire tari bobe innocent oro kero go metogoteba tetogeti yani no nerete akirete nande rolinge running mate iganye gento bari ko ligitari ngeshwa gozengero tumati go senatari gire budo mwaki chikura lakini ndari ngo mujumbe Million Ndaragwa sabali yo kagendere gachicha keraike ngakiyo uyonde Boni Halwale nero gusukuma Musalia Mudavadi tanyore tigende girende bakarua bunande Boni Halwale akaruoro akagenda nande nchiringa akachaga sobo no Fort Kenya agatara na Moses Masika Wetangula akagenda nera potame ko Rosiale moves as a western akaruoro kereika akagenda 2017 kali na Wetangula 2022 akabagura agasoka akagenda agasoa UDA abandi bagacha ni byama byabo Musalia agacha na Amani Coalition Party agatatebia atikweki alafu Moses Masika Wetangula agacha agatatebi it will be messy go Mwancho Muligeri ni gatia magana ali gwateba ale siasa tukora inyora sama tukamagega na Boni Halwale boniga osokire na bondo chira yari umuntu akari gutara nere na tembea ama ete gutara na baraiba western nande nama ete korosi umurai ku western obelieta ofa orokwe principle wodi gada tembea ni principle ya united opposition Mwancho Muligeri tigango ira so muraonda ole asebechi 12 ya gazeti ya The Standard aiga ni ndoche mu director nengagetenga oyobekira sembeo ase screen yao the East African Community EAC ntoroche muina iga abantu bagorugunga activist bali bagorugu bakurwanira bwana bwa mwanya abantu ntoroche babugatire na kufinywa bunurigeretia bwa sembeo ndigete EAC muina iga muraino yo mugobeka chikale chia yellow dade obeka ekwerende yabegetaga Godfather timadisine Godfather dairoke moske kairete M7 abwatete bali bagotebanga kurwanira bwana bwa mwanya bantu akabate ntakufinya tafinywa abwatete gaiga ade bore iga rabogo jara kabago kurigereria nga ngaki ekonyara kabago korekana na ikurugoro gaiga se mu Rwanda oyore ndara some gento keroro muraibwense William Ruto agoteba tari gukumeria nande tari guichanira nande tari uchiko sina akorete imochorinde ekeratebete bali bakurubikana bakwa masasi samago senyencho ichi kondia nchirete boigo Mwancho Muligeri aya niga yakwanekera ali gukwana ni igitaseni yakemukia oborali kia Al Jazeera nakwanta mangana mange akwane regoro yubu amate bwense ya Kenya akwane regoro yichikure chia kwa Tanzania lakini genteke mate abangilinga tali gukumelia ugochika kulia kwanetenga abakenya bali bakorekana kurubikana bakwa masasi samago Mwanjito Muligeri Sauli nande nakoira nga today in history tinga kibuni kigangi cyabete kigokorekana imensi ya Kenya wane Sauli nale ntalero utambe nimbegi ngo konyoli nga kitali kibuni kiga igo ankyo naro ningo tebinga ningi cyabete kigokorekana kore ndo Mwanjito Muligeri mto innocent nato tebya tokanyeria mambia nabo igo ase gazeti ya Today Nation yango koira somurwana ngo tebingo some gazeti ya Today Nation page 14 ne page 15
enseme igokorwa nga opinion nere gochano murando manchito mulire kwaranga egati abana nchekero bakolika manganabo kugani kwabo korokigo cha sabara ibaito na wego korogani kwabo nkorokie gocha serikali igonga abagosome gazeti yonyare gokwemanyero manchito mulire kinga kibagotebanga goncholia serikali yani goncholeria county ya Nairobi gocha first class yonyare gokwemanya na bego manchito mulire gati yali alikire akorokwa nga opinion ase gazeti ya Daily Nation korenda sumurwando na rojora se screen ya oga gwo manchito mulgeria nigo torocho muraibensi ya Tanzania Samia Suluhu no aliga goikara stase kirogo timaitigo sene getaka bwate kwa bako manchito mulgeria gusene sene pipe bogoletie chipengo no chiregago ondete yoko irukabo ondete yoko irukali Diana ondete yoko irukali nkoyo iruka nkoyo ali punte yoko tamakuru ororo ali kode bwensi okorolekana nuko naligo nanda begete abasiekere to murango enyo ni yirende innocent ime bale abande oise kuri abanchi enyoni ondete yoko iruka ondete yepaka no ani chinyoni chionse ngo innocent actually viumbe ajabu ebi viregora ni viumbe ajabu na ndo liye seli igo ibuli ndiralia negative bintu biri mwancho muligereria uranyara ko bagogosoma na kwirigereria ase chigazeti ekitwanyara ko batogosomera semambi yabona lakini rende innocent karuto gokorera sigazeti ya viumbe ajabu gorogalia senyonieli yegotebanga rest in peace yomete riruma rigotebanga rarabia usitimoka usomolembe okay manchito mulgeri na bagototebia nata tekonyora Museveni timo nyoreti clip ikini endete ukirigia lakini umurandi oyo monare no ngaire tumo director itoke nyorire asare gukwanira iguru yo nyanja itu koye so aroro nyanja itu nande ate bata Uganda twabere tukubwatira na partnership y'ibinte bingi kera tukwaga chegetange kiereri twabataye baru kintu kenyerere kera twabegete Kenya pipeline no bali nyanje yinere na batakira nyore nsemo yaye tali yarebwieka tali chinse ichinde cyuka cyo claim kibwate nyanja ndo kibona abantu mache nandi batebe agatacho kaliga ito gali batebe na into togosanga anyway yo mwanchito mulgeria tukaturategerera chinkwane icho aga clip akutonyare togoskamo. So you people, why don't you see how to unite? Because Uganda, even if you wanted to build a navy, how can you build it? We don't have access to the sea. The political organization in Africa is so irrational. Some of the countries have no access to the sea. For economic purposes, but also for defense purposes, you are stuck. How do I export my products? That's why we have got endless discussion with Kenya, then this one stopped, then another one comes, then the railway, the pipeline, the what, we discuss. But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future, we are going to have wars. In the future, we are going to have wars. How can you say that you are in a block of flats, that the compound belongs to only the flats on the ground floor, that the compound belongs to the whole block. All the flats are entitled to the compound. Yeah. There's no way you can say. So may I just go, these people, you are really endangering yourself. How can you have a situation like this? Uganda is landlocked inside here. But where is my ocean? My ocean is the Indian Ocean. So, no, it belongs, really, me. I'm on the top floor of the block. And then you say the compound belongs only the ones on the ground floor. This is madness. Wanchu muligiri no muraibwense ya Buganda Yoweri Museveni iwete bunago kwanera geopolitics tutate ko manyango bwamate bwito go bwasinyire pi Uganda mwina nigwetere nyanja batagete Tanzania matango tayabarenga rende itoko irembwembe use kuligeria so bwango igabateba nigatete koranga ne baro banyori ngende kuru kwense meye moye nyancheyu
Egara ngo chale ga igo finance ibinte bingi ntwarocho murayo mukoroko mwa dry pot ali chinse muchia Naivasha negatiye ibintu birutete kora murandio yo monara iga Diana akwane taburuka nitige songo nekegere songo nekegere ige ntonta gete kumubekira sembeo kokwanera renge iguru ya abarai bali ase serikali cabinet secretaries tukwa no waziri bweke ganche giense muske John Mbad nabwate boigo umurai onde na aroro yokorukwa nga Opio Wandai na ndagoteba na bako babarasa marieta ndi baikira bagotebekana nga na bagusolve problem ye community abarai bikanisa besokiri bachakire gukwa na igo problem state igwato machandu muno msa tokora ntogenda ni umutima kotokorayo. Okay, rodongo mamo gini gato niluongo nango. Ndolo ayo la ringo girika. But they were occupying the same position. I've heard it more than 10 times. When somebody says, Nijo luotinde ko odonje sirikal mane poko donjo guy, and there are only 2 cabinet ministers in Luoland. To kinemorone gina uchiel. Maybe some of you are not born. Yet our people are still suffering. Suffering over things that they could get solutions over. You know, there was a time it was all said that the Luos are very cheap people. Now what ninyi ugu pesa di? You remember this history, isn't it? By that time ninyi ugu pesa di? Has your price gone higher now, or you are still just cheap as you were that time? Look at your neighbor and ask him or her, how cheap is she or him? Because when Opio Wandai is made a CS and Mbadi is made a CS, you are all over how you are enjoying in this government. You know, the irony is, people from Mount Kenya have got 6 or 7 cabinet positions and over 6 PSS, and they're being treated as if they are in opposition. It is the Luos who are in the government who is mad in this arrangement. Maybe my mathematics is poor. Who is mad in this arrangement? I counted them the other day. There are about 8. The Mutahi Kagwis of this world, the Lee Kinyanjuis. Uto ungario kende to kwane ndune serikali. And then what are you delivering by being there? Is anything you are delivering? You have become a choir and a chorus. I don't think there is any government that has killed its people more than the Ruto government in history of Kenya. Kok onegoji of stress to jibedo abducted to kunwanku modhiye. High cost of living. But our people have been hoodwinked. And anyway, they are singing songs that we don't understand. Donge winyo Ruto no mayo Raila kura. Koze mache ni wuondo wawuona no ko mayo Raila kura. No, let us speak the truth. Then we have been cheated. A state funeral. Koro Ruto has good meaning for us. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Omwancho murire Nensoko TV igeta sengi Nensoko TV ibwatira sengi nchao kokoretera amangana amaya ayatabwatu gwanchero ko rwansi korime yagusi na isuko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii Elietariane Caroline
Mausa. Kurwa kaunti ya Nyamira rietera Nyariki Steven Embonde. Kurwa se kaunti ya Kisii rietera Wycliffe Orenge. Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta mangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili. Tini gongor ko Petuel Machin na nyora Netrobin Yen Soko TV oboroso bomogusi. Enyagitani rubutamero chinga kichoborere. Kolende talikire nyagitani erabo butamero asoko ko bokali ubya wekerengo kisheguro otatiga Akasims Hospital. Nigo tubwata abanyagitani bo manyi boisaine. Bakurwali marwire ao asokolenga nechi machine ichekerero. Obokore bwito nubwichinsemero ngebere nainye. Nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwanitura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangena kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tokotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 gose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oboroso umugusi Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchuwenyorere spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamera gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye ano mwibuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo eskuru y'oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko umwana w'oborosa obutingu bw'ekisemi asekerengo g'efees oranyale wakana abarimu baito nigo bali n'obumanyi bw'emirimo nabo igongotiri bari byewa ao byaborokigwa bunakigosori egatiye binde ngurutura bosombi asaborokigwa ntubwate inyumba cy'oburaro asabamenye time endagire yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru playgroup up to grade 8 umwaka ogo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 4081
42 gose 0708 706239. Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwabatoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwabatopo umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwabako igwewa na nene mono ntonyare kwabatoko so asichinse mo Childoret no mugusi ora asichinse mo Childoret neranyara kwabako igwewa. Mwancho muligereri ntonyare kwabatoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyare kwabatoko ireke gusioro no mugusi anyara kwabako igwewa asenjera enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyare kwabatoko ikoro nelio mugusi nere anyare koba gakwigwa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotuchi koba togokora eke kurugeito tonyare koba togekora asenjera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare koba togokorareria okorari kwanya gusira asenjera bwenerete Ensoko TV oboroso bwomugusi. Eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugimanobo cheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugimanobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Uya kegimo Mwancho muligereri Ensoko TV mambi yabono nandengo kwaligania asenkwana yomo elio yumurubiri Ensoko bwakira nemono tochiko kwana ase mambi yabono nabasaye chabasaya na ateba gototete kumanye kirenga kiabongere kieke litkulia lero gombwato musawa ya maselieta Mike Mumanyi ase studio nigaro mwanafunzi we University ya Kenyatta University ase mambi yabono egara tochiko batugo kwana Kenyatta Kenyatta University nkoro. Okay. La inde samaria tangoro ku Mike Mumanyi. Nkali mbamanyete Muslim na umwigo babagetutu. Mwigo babagetutu. Ugetutu ne nende bugetutu elio kurwe. Bugetutu nkoro Kisutu Chache South. Constituency. Ward nkoro se ward ya Kitutu Central. Kenyoro kyane nkoro kenyoro kyabo sigisa Teresi. Okay. Yeah. Igo no manyete bakie kenyoro bosigisa Teresi. Mwigo babagetutu no ara. Yeah.
ng'akimogenderete mbiatore nande ritang'ani nkorataka korakwania abantu bari baminto kori gusii bari mache ng'umbu tiganchake soko bakwania abantu bari baito bari gusii ng'a bwakire ng'akibwakiamokire korwa gwese muri na bari rende bari mache ng'umbu tena aromba buri ng'akibwairire korwa ase bari chinse chiabona ya okay uyake gimo mwanchu muri ko igure Mike no ara muigwa bo bagetutu no toranere inje no mugetutu ndate ko muigwa yo kiabugure tia semambia bono rito nyara kwa batoko raga kitoko nyara kwa batoko genda nga kiskuru genderete eskuru mbiyere kuru Kenyatta mbiatore rende twara ngati gatocha tosemani togamba n'abantu baminto at the end of it all tonyore 20 togo benefit matuka mange magoteba ntu ana kwa egu bagato igwe monte yo gototegerera mwachakire gotegerera use jiskuru nintu negegara twachakire ko bali baga ese jiskuru ntebe kuru mainly kuru Kenyatta University yeah we have like into what a podium may say it's now time for the youths into ne vijana wakwana ne vijana batea now come speak your voice kwana ne comrade chamino into to kuja to advise moto tenga kinga kitoka kwa lebinte yigobono ese in this century ama gose so mwako ese ngichwa manyire the impact of the youths bachakira kwa the youths enough time bakwane because they have known that these youth are making a lot of sense wani go bachakira kwa enough time bakwane nande basemani nabamwa okay uyake gimo mwanchu murigeri ko igure ni gotore na Mike mumanyi gaiga ni garo muigwa bwa bagetutu gatebire ng'a ni gakurwa kitutu chache south na nemono ni gototete chigukwanera igoro yabasaye na korama rorabo ng'a yaberete aseli tukulia lero tichigatatu na nemono ngo mwarigania ase studio na komotebi karansa biye ikaranse wike na nemono mayo kubuli boli ndieto cyo twatwara lingana limwamwe asemambia bono ngegene tomo producer itongoli bakare sembeo asabakare gatebanga umwana na rukuru w'ikinyoro lakini umwana okwanya waragaro mube nande keraro lira abantu bamwangete na bakoimuka sambe kenyoro igara iguriberera lie kenyoro kiaye lingana limwamu na liriria umwana otanchiria se kenyoro nabo araimuke na gusambe kenyoro ekyo elio aigwe liberera liaye kyo lingana elio roche ligo gotebia bunaye bodo Mike lingana eli ago sambo okero mwana arumuya akara tanchire se kenyora akabwata sambe kenyora rinde aiguribera bono neri chibu nkwana nagose naboko richibu naboko rode experience oro richibu gose no umuriro monyene richibu no umuriro monyene ese ngenjaro ekero kuniro monto tanywanje di bono igo ekero o samba inali abantu bakuigu inni aigurusiko the heat mwana uyu utanchiri nabagwo kyumuriro sure egere ndo muriro yo monyene osamba abantu mwacho murige nigwe tata ngo yera no muriro monyene aroriro muriro yo monyene buno kare gocho sambe na kokora rende bintu bitabwenerete abasaye bono iga mubwate bintu bingi mugendete gukora kera mugendete gukora chikosi chino abangi mwasoira samangana activism lero ndoche sana na anene moneli yogiri no lero lire aso mtandao no nyene spaces yakera mokorekana mwasokire mwabekire bigoti binu amangana leadership ya murigerere timono mono asechi university igo mutete gusimika chintetererero mambi mogese kengi mago semo muri tayari koganyama tukamambi okay go change two perspectives now the perspective number one abasaye mbaroko ya bachakire sometimes back igo bono neri ko yabataranyora the enough podium yokwero kianga we can nabo tokunyare genteke igo bono when twachokire twins to table now it's time for the youths banyorenga the enough podium that kai kumbe twanyorera nabo tokaranga kinabo tokora ama tukagocha igo bono mna intumna kurwari Kenyatta University twanyorenga mbaro na bange baito the coming elections which are in 2027 mbara watanga now that twanyorere podium engi mutako twanjira 2027 kikanya twako race school twende iskari tukwa naba minto usemba to ekende to lead because the ability is there to lead igobona ne podium ilikonye baganyitenga ki we have been given the podium, here is the podium, go outside, talk to the people, lead the people igobona mbaro by as early as 2027 bale tayari kugenda se system yobora sure nandi mbaro muna intubono because we are still in the school system when we want our voices to be heard
we want again to create out young akim which impacts the youths babwatese Kenya so that out of these by the time we can in 2032 bawacha gotoboarding akim nkimuracho gotokonya out of the things to according to what these guys have the ability babwate inchiri baracho gokorera bantegas igo there are those who are here after the short term which is a year 2027 nande mbaro who are there to stay there for the long term in the coming like 2032 2037 those coming times na bacha gotenen. Okay, yeah, igo timuta tigosimeka rero mutsamure rero yeah, for as an individual nande sabasani bali maite bakotebanga ki what we want sai no korosi Kenya bengia Kenya lino the coming days ndo twara ekero to soborai ndo twara mechandeli mechandeli efesiti Kenya sai ono batete barosi chake ko impact sai barosi a good Kenya so that by the time our leadership they have enough space yokara bantegasi tools choko agachana korosi good Kenya yenchiri chechi tools choko agachana na korosi Kenya ichiriga number 1 tigabanta about our leaders they should listen to the youths at this time vijana we are more exposed ntoro chenga you cannot compare ngataringa na bateibobe lakini you cannot compare the time of youths back in 2013 ama 2010 and the kind of youths we have in 2025 they are two different people ikobona nkota gotanga etabauti yenga yeru eretekuru etabauti yeru is it reasoning is it mwarigererie database mwalire bintu ba achieve it by that time was by back in 2010 ekera mwabunire iga mwasokire na limo kumanyanga nini tutora back in the time nabongo chakaiga 2010 vijana baitomba bwate mbaro chenga there is an impact in voting mbaro chenga they can change anything through their vote they never knew that their vote will matter but in the 2025 vijana baito sai no mbali gotenga gena bwate kadi yakura iba kwemoki kabisa mnenjake no konyende kenyorali ntoimukanie vijana nge 20 iga tokaenda ABC offices mtoto hivi na bible ngaki yenda bwata kadi chiakura ito imogete mna intumne vijana tukatoenda kabisa tobwate kadi yesinge we have known the impact ni ya itera arete tokobwate kadi yekura Mike abun 20 mwachiete lakini abange asomo baro bali babwate ibande mbaragenda ekine kenyoro kyane ese vijana bali roche sa vijana aba 20 na inje no kiyindango ya batenda vijana bali ngaki ngaki bali mutabwate rito tarenge na inu kanya karangaki kanya kubwate kadi yekura. Okay, yeah, ase university go somera mangana public policy and administration policy and administration yeah. No korosie ebintu biribiganiri machiko yeah, na burai na main Kenya yaitobonekera mugo yirigiri from the classroom level because bonekera muri kirasi imalia ibintu mbire muko ligireri bintu kiri moroche most immediate people neteka ba affected whatever igente gitaga no bategerera number 2 let the youths nago gete there's an event ya tigancha kekorwa about the Nyota Foundation ya vijana nko yegubara besa iga bachakire biashara but in the other way kwarigelinga this money ya chire yes which impact can it create to the youths most of our youths in Kenya but they don't have employment bakorira masomo na nyara masakarane na nyara ni first class lakini achire iska bado I'm coming to struggle to look for job igo the other impact ya era benga ya konyere Kenya the immediate effect nga nelinga evijane tekabanyore onyena ekere banyorere bakorire ka school tebanyore nga there is an organization iko work under their courses yokubarigerie gasi isengencho na korire gasi mnenje mnandwe de kenyoro mali na irani de kenyoro kyane mali kayibona ngo chikozi kwa nchi cyakanyore gasi onye ndakonyoro organization ziturigerie gasi bateba basai baboni gatari gasi muganeti mono as pase kuligwa mutagete opportunities cyeno monyore kibese bunabona nyote kicyakire mogende busi mwachakire konyora finance education mogatebunga kichibene kibese wene tugutumeka na mono monyari ko bamokoranga kimoko genda busi so abasai ba Kenya are they ready for the market or are they ready for political positions? Not really because to ise kuligeria bange boniga basoira activism the youths in Kenya are of different categories you can allow nabogo kubaliana inche in what way ngoteba igo vijana ba Kenya mbaro like totebe the guys who are introverts
these introverts cannot be like exposed mostly to politics. Ontoroche. These guys were depending on engineering. At the end of it all, nitaitenyo rama secretary engineering korega siene engineering. Lakini wana mna into mna tokorosia machiko na babere batatu igano bari kuruchi school different matetenga ki engineering dingo kora gochia igende tete kondage ningi siasa. Igende tete no ko rwanera ama slide na mahitaji y'abantu bari bakorukari. Igombaro chi youth mbaro they need opportunities. They don't need employment. They need opportunities. What makes opportunities is because wanasema wanataka kujiajiri. They are not after the government. Because okobabori one of the reasons why you're not after these jobs given by the government. Bamkwata wako tewi. Moisonde kwa a good example of the lecturers. They on strike. Mama tegiona into teteto chikongana serikali yali yange gutwaka nekere gaito na into enda maandamano. That's why kwanyora ngababwate that nini batete koba personal employed. Yeah, na bone gendo kia bodire nga kito tanga starting capital. Yeah, kwa hiyo that's the effect under which it's your opportunity chira. Now for those who are like kubamwire nga we want to go career wise as per what we have learned from the university, kwanya the problem is unemployment. Okay. So we have two challenges here. Unemployment and we have lack of these opportunities chogo chaka businesses and other nini. Okay. Oncho muligeli nigo ndina Mike Mumanyi, a very young man. Gawatebanga nigo bali tayari kugenda na koranga banyare ko bago korana mubuliri bali tayari kuganyote bira abande bali tayari kuganya abande bali tayite gusimika boni ngana ande basamule kigoliye kyateba abande batete kwenda somuli wichigas kiri basomereta abande batete kugenda okora siasa ese mambi abona bokunyara ko bago kwana tuko na ayo chaga yese studio tatenga basaba baito tubugate bali bado ichi school bachagire go translate ibintu biri basomete kuri school go cyase binyoro byitu byachagire ko kore to borabu namba ito ya studio nigere 0788666663 nabo gutuma SMS tonyare kwatako yesoma meyo murubeli semambi yabono nande nindoche barayiga muguna gukwana oyo mona araero gusaba ngote binde mu producer abaligirie namba yo munyagitari uri ukwanirete igoro yechiombe ne bondo chega igamotenga munyagitari uri urenge igoro gaiga tukumwakire simitali kobogoli momotebi abugoli komotebi tuli na arorire message yawe na arorire gaiga senchira yobukira nigo mwanchu murigelie semambia bano nago tebiri nabukunyara kobago totebi nga kirende okonyara kobago kurigelia basaba itotubugate ase kosi ino ya maigeli right now mumuna mule school I think ya machika mogende tekoros machika nagende tekurigeli bakembuye ino muna muchi kwa mwoso ase public office because mwatebire ni mwabugora ni 20 of them mwachiri kweli kibuna bakichikura chimbo ina osoma the most basic na benga ngatogo chago soma course yete utramanya the etiquette of that course igobona the first thing akroso kwa mna into akroto so public policy ye no kora rigere the personal etiquette yao nkora rigere bure nga etabio buate gosi etabio rache gutwara nechi ana ne course yote takokora igobona nkonyorode ngakwanyorere gwakore self examination kwara me with my behavior or with my characters that I have na bangushane kosie because I can a bit adjust nyorenga na chiana nene kosie igobone say the youths of Kenya today nebanga abanengo chabara batanga the youths okanya bara abenenu bakora ngegente style gete gamna bataite it's because of the etiquette of the course bakorire nira ko batenga ki do it this way do it this way lakini isa korigere libia kijana hicho kolege libiega kijana tayo ndo wate tabimbe itaonde tayo wate tabimbe kijana ngejo onde tayo wate tabimbe ine character yaye ine character ko seria akora oizo kolege libiega na bakonyoranga these gas ochoko kwana nero no muntu umya neringa ekare ikirenga nese tobane to gofinya sini na nese ikirenga no kwana abantu biega mna to kana igetibi na into nane to kwira na to abantu abayakasi igwe ni mwogo finya kereta keire na lito go chenjim lakini se abantu baito no korunkali bamaitenga ki mumro to atomendo cha Nairobi ali no mumro igo mwana tayo bwate mbumbe ona tayo bwate tabimbe ko bwate ngaki what is the environment sorry yeah environment nere kuba change environment nere ko ba considered mwachumuligeli no musaye gaiga batete baigwegwe ase emambi yabono ande bagate baga barabuotalia baruba wonchoka environment yeko bawonchokera ya faira seseme yibatakire ko gendoro inua de mono buna bona basaye mugende tona kuligeli dakorra gwatebire ebintu mbira mote environment nere ko bawonchora
university life. How Yeah. is it na ndenga kiboko ba shaped kwa leaders? University life. Ngo chakiranga across the university no what ambitions. No what ambition maybe I watch the university or to some okoro ndo nyore gasi yao. Lakini there's those guys with ambitions that nkinda saramna na sere university gancha kirobo class rep. That's the most basic case university. Ekero sere obo class rep at the end of it all nkonyororo gwa kwane na bantangi emiga go 150 se class ekiao na okonyanga gwa sombre the character traits cha bantabone na very class kiao. Now this gives you an opportunity yogosuka to higher levels. By the time ogosuka maybe go ikire school delegate na makonyara you are serving more guys. Ne school ya nendere ku School of Law, Arts and Social Sciences with a large crowd. I think that's the second largest crowd in Kenyatta University after School of Education. Iko bono seminary nsakonyara nganyore opportunity yo ko lead abantabare School of Law, Arts and Social Sciences. Nakonyora no ronkonyora ngano yo ko constituency area ito abantu bari baro nabokoya nabo abarese school. Iko bono it gives me a large experience yogo serve abantu baito with their different characters. Yeah. Okay, togendete na kuligiriga iga nindoche akuruku Sharon kurwa as a university ya Kisii 2021 years but home nirigo maso I'm looking for serious. Oh. Oyo jire connection iga. How do you deal with the relationships at university? Actually, on a relationship kata te go strike. A relationship. Ngocha ekaro kwa rweteka mbago tebetinga momwana ne gokande skuru yenda kora iga ebinte bimbiro university, mostly Kenyatta University ebira bimbiro. But it depends on how you as a person ngakwebegete. Echiro chinchiro ne banga you want to be in 10, you want to be in 20 ziko, but I am no you as a person, as an individual, how do you want to fix your life? How do you want to ngakyota to move in Kenyatta University? But intumnie se vijana mostly baritorenga ki we want to fix this Kenya in the coming days. We'll prefer that let's stick kaonye naro yomo, let's stick with this one. Okay. Yeah. Let's stick with this one. Torenga kiko chimotwari, how will we move? Singing so with this one, you will have more time to concentrate on other things. Okay. Yeah. So relationship triko affect. First year in university ngiye ko welcome ekero gochoro. Mana mbale balengere tibono gochiko so university they are looking at Kenyatta University bune a community area and whatever the largest crowd. Yeah. Umubwata ni umusangirika no monene. Yeah. Bali bale sesemo ya education whatever na ubara abange. Science and arts na umukubwati. Yeah. Esa bali bako so university. Inche onye if you can give me the podium na bakwansa nko bali gani ese school yani ya Kenyatta University. Singenjo mbarange ukore school bona banko bakaribishanga if and mostly for those who bateta go chase school yani ya SLAS. Na ngo welcome nga inchugocha. The kind of leaders wako were shaped in SLAS, then I guess I tend to guess that they're the best in Kenyatta University. Because you can already podium, nkoigwe kanore, na nko bore mentored, goetere se bari bako, tena bari barogo ni watenga ki if you want to go into the career wise opportunities, this is the way to be followed. Ya nando nyogo teta gokora kende jonsi, you have good mentorship, toward orientation, so don't fear. When it comes to matters Kenyatta University, don't fear. Take your time, come there, enjoy the life, na ande mono inyore ikiki yakorete to. Yeah. Kwa as environment team director dagoteba, what comes to your mind when I want ogosomera mangana administration na go formulate policies? Kwarigererie mwatebire tutagete tokore binte biga tube kama chiko borongega. Mugendete gwitire mechando sana ase chisku kera mogosoma. Kire comrade yagoteba ngaiga aro emichando neroro. What comes to your mind egero kuligerio muraigete onyorire appointive position go selective position akoro keze TV abegete ego biye siringi 1300 na ino mugendete korosia machikai vono maite ese course mne ita public policy most back in the time njari ko igwe kana mo gusinja amanyika ine mono gusi kwali ko yunga mo ibole ata inkoski yo chokora
Eyo chako mo chief ga usine no tiko chako ba appointed. Na bale ko teba iko kale. Chako mo chief chako mo chief ga usun chako bo a village elder. Lakini mona bantu achakira kwa the usefulness of this course. Ise vijana babon. Ise vijana ba graduate back in the time bachakira kwa the usefulness in the government ngendo ba koreta. Ama chiko ba ko form. Bona mna incherero ika tigango promising emyake go change ne tano iga nyore na soire serikali yali ebintu mine ebinje tingo chagotaka esinge ncharo nabere nga you are a public servant. What image do you create a servant abamintu wa chiro bigete ikoro kero 200 500 kobyo ko begete ya milioni 1 kuna abantu abamintu kuru ali bali baganyete ngana ko baletara chiwe sa mashinani kero bakoro cho begete ngaki baro bago think because ba talent ga tuku no botaka waite senge tiga tukanyacha acha teretera 50 lakini renda tigamenya ubyo they tend to worship you nandi kitarigente kiyese vijana mnento se vijana because we need abono environment yali want people to change we need equality among people one krokonyora unawata ne biara mbire ngaini lakini one se krokonyora nga utin no muntu igae ibintu begete ne bia 200 500 ondera bigeta chi million nande oje ko inyora nga ichine chibesa chie itotokorere bango chigo karuga okoge chigusana lakini ona kingo tanga togoso sama chika tokoba kauchaka implemented let if it's a leader tiga address as a leader tiga beke suti ya ibi egari 10 lakini ona ibintu bibyo kobeka nga in courtesy of show of koseki tiga tuakora in our private life but when we come to the public image let's just be kubwati tolebaka private life nabo gotoka bwachire bugima bwa buri private tonyoro mu kali gutumika ji private jet omenyete ji yachime so sometimes I want to be set lakini bosialia maigalia se tent mogote abaga bigete bintu bitali komanyekana Burundi bono abantu na many of the guys they tend to follow the public life bono private life yano amwanga Sunday no Dubai Monday no Kenya mostly te got a concern into tete na magendero I am no mojume mento akobigeta ali akapara mna kali itoka nkali kabikiro moro I am no MCA wetiria machike county abenge county kwa message by them na inche kurukisi county nimfaite sana nande ningo kesane kana Makisi county may move as the sixth capital city of Kenya nago kesana but for it to reach to this extent ingi kiabekiro what are the criteria chikutumeka erinde Kisii county ikesimne capital city iko bona kitoka ngabara yaba as much as you motete ko live a lavish life karato korange gas wanchumuligereri nigagendete gukwanira ngabarayi nigo bagendete komenya ubugima bw'uburuti batigeta abantu babasumbugete nandagateba nga mwa chingaki kiro chiyo gisabiro tebiri giko 2032 wantebe 2032 nyasaga ko bugima nabo you will make changes ya sesema yao in my under my capacity under your capacity I believe in that you believe in that sure kila muri university engagement whatever gosoma muri goro yechimbwe inspiration ngai mo droko chinga kichiri mo ikamwanyo ara you are very low low moments mo konyoranga nonya nugo tenena naboga ko bomochando sana. A university we have before to try kanoese chi examiners chi counselors first nkorigere liyo rabasani as a normal person you should be having friends who are all round watoto arabasani onye gukora rwanchite erake twarabasani bari bera onye gwanchita masomo twarabasani bera masomo nande twarabasani of the friends of counseling abasani bari in any time ibaro koko counsel koko lead kwanyeranga kolivo ya life that it's worthy in the university you go as much as you are an all round person in school pia check your environment mbantu kiogutana na waro alafu in other circumstances konyore ngakinera konyora the kind of friends of what konyora maybe mogo think under the same room iga more the same environment bongo tore offices in schools the counseling officers we call them the peer counselors one of these counseling you have a certain challenge that is past these friends of yours we as Kenyatta University and many other universities refer go to the counselors office the all round school department abana semi office abo batengega siabo no counselor abanafunzi no kubatevinga ki if
if this happens, this is not the end of life. Okay. There is the light out, at the end of the tunnel. Iko bono onkonyororeng out of this counseling onko na konyoranga kwa very relieved and what I still have hope in life. Okay. Yeah. Onchumurigereri gogendete gukwana nilio giri umusayo kurukunga Mike Mumanyi anamona saga tebanga na machika be kwekera machika ibagendete gosomera anyare ko baga kubikwa na gokoreka na sinchire bwenerete kiri ntunge bwenete nando atebirenga musawo ndete yure mube environment nere gocha mube kembe inche buno muiboli ngweboli inche mbegete environment yembe umwana ona ikira asabeire eko erekera kurutali li chibwelio yecha goboli environment n'abantu abatumuncho kana nete tochaka batukuligere tokoranga kikirike bwenerete na gokorekana asenchire bwekana nabo nyara ko bagototomere namba amini bototomere ujumbe yago asesimi yetu ya studio namba itegere 0788 666663 ntubuna abayibuli ntobegete environment yendo ngasa abana abasoma asechi school nabo nyara ko wakesimi go chaka igase studio namba nere 0788666663 elitonyara ko batogo kwana naye asenchire wekano yakara basai bairanire nande batebire mupira gukwirana go chase abantu bali tubaitana ine togenda mutimo kumosini tokoira togendera bosio elitonyara ko batogo kwana asobekirana Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobili yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV Oboroso Bumugusi. Kera kama tingatara naiketa oni ya nyamira na lena shauri zangwe ngararombo ijana umotu batera mabwari Muligari bwa Ensoko TV oyo no moroberio bwo kongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kila litu kulie iki guchakera chinsa 10 cy'amagoroba wikenseyemo yabotuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawe buyanda taseke orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa obe bakalia omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sira krobolemi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igori obolemi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyisimegete ntairangete maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyone nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomorobero oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura sabaremi ao chini gongoro kwa petrol machine
asomoro buri bubari mino butugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Muligereri aiga n'Ensoko TV umurubiri n'Ensoko bwakire tolere sigesamunye kyo mwelyo astogenda tegutwara enkwana ya bene nande nagotebye mwanchu muligereri tubono tuko ali bagabasaye baratotebye batebire nga environment ni ntwe tukalekoreta amaunchuriri ali tokorora ayebu no muibuli no begete biri bibwenerete eri togendera bosio torore nga kiego nyarekana togenda bosio nabwo nyaraka bago tutubwatia sense moyo mtandao na kurubirengera byage sema mbia bono gocha sengwana ya bene togenda tegukwana nigo tole na Mike gagoteba nga basaye be yariganiri egentokera kingo boli Mike na ndengongira ne lyale mwatebire environment nenga mwatebire mutete ko babantu mubwate principles mwese mubwate umesimamo ya ino na mutete bintu biri bwenete bikira ni kubibwenera liboli lya nendiringa ki era ikera lende nga kiayemo wirirwe mesa gole nchara nakyura choro sibirengera libyao oyoga kurukwa Hello Onyango Agre Yongeli former vice chairperson Catholic University kurwa iteresi Mike is my brother. First of all, let me congratulate him for the bold steps he's making back to the motion of the day. As youths in the contemporary Kenya, the biggest challenge is not being heard, but provided we are heard, 70% to it will lead to us I think it will lead us to have a very stable country. But provided we are heard, igomoteba muri kuiweka. Ise kobekana muise konyora libaganga ngotegeru mure lyo ebinte binge birakorekane burunge nindo chiga igadan kanyumbane mwalimu agatebe enjoying the program buyamono kurwa chinseme chichu taji igomanya mache bobasi liamba se asagendete ko bagakoba imeyo murubiri nabange baro choro bagendete gutuma cyujumbe cyabese mambi yabono na namono muna nagatebe nigonde na Mike agateba nga nintwe tubwenete kobeke environment endonge gucia saba sae libanyara kwa bago tokonya kokora biri bwenerete lakini nyanto ko bakbekira environment endonge kilitokora gego soka isiko lyo tumanye ngesigino eyo nindu twirera bayo namba yo studio ni gere 0788666663 nwanjira netenga nintu twabekire imboroso obube gucia saba basaba baro bateba nga babogoire basokire nande mbale tayari koranga ibintu byabwenerera bugwa kesi nabo gutuma SMS yago nabo kogenda SSM ya Facebook onyare ko bagutubwatia nabo igo nabo kunyara ko bagutubekera ujumbe yaga SSM ya WhatsApp mule very vibrant kabisa muko beke misimamo ya ino yani toko nyoaka mugwabegete igo murero litukondire mu wikese mesa ye chingwana mwama gotoke ndatebwati kende ende nera mugateba nga barayi baitu babekire ndabusyo inwe kera mwikiro reta bwati kende mwatebi gwa machi narago samba nga kimoja mwaka rabona lenda I tend to think that in the ko ni riswali in another perspective riswali de kwambolire and in an easier way ese bariende batai ko understand the complex ekebusi wende ko abekira iga tumne vijana toikire maybe onye twarangeri wasigete iga twatebi bunganyi weten kuoga more sana lakini akantonkaranga kitogokara mopunguze omuntu oyo bona nje as a youth a youth who loves service to people back to our people singe ndo chese nduete na ni toma I think what we can do esinge njo ntote timambie iteche kwa mne rere igere iyo mne vijana ntu awa moment amwere iyo egento kirio goto ato indu tuli kero kire atamesa no bono leta tonya koragira lakini nga as much as kilito goteba ngankira igwekana we still push it rene iyo bintu bire tuna umukoria bireta yemesa tuli lakini ande mwaleta musemo obugo na golitino ni chifea nini mwayoleta Ensoko TV bwakiro omurayi obuya no mu oko muligere
oko muligereria kare moke tebi Mike Mumanyi 2032 is coming, God willing we will support him. Agate omurayo obuya na ndagateba ako kuligereria na ndagateba gego ikomwaka 2032 gago sabire tamaya munyara ko bagokonyora kiryo kuligigo bono doche gabachakire kuruka gaiga bagale bateba galende Mike gego ikenga kieyu na bagonyora libaga yoko balende nga kwanyorire libaga lyo chikobaga kora uyo akurunga Douglas Osoro nabona aligere na manyire Douglas Osoro asakale goteba nga rerende galigere tina koranga amatukale bosio nechikugwenera mwanchu muligereri ninde na Mike igo watebire gento kera tuboni gamulio tiga barete turi lakini nga as long as kelito gotatori totaiti kelito korwandira kyali kitara timizo bado mtuoge kwaroreka gutomochia abaibuli bono na inche no muibulinde buo mwana omoke nabo bekonyarikana totebe nga abaibuli ninte tubwata mamocho. What next? Muri tayari bategerera abantu abane baro into tore in one way tutaite two-way communication. Tigato communication na inomoto communication. We are out of that era nga tutete nga batete nga tubategere inga tegerera bagaka tera wangina ngote abale gendo kirio mugaga karo na kera ikaranste umurata karo na kera atini no muteigoro kire kintu anjiranete lakini bono ina wengo ikatore to attend to believing sometimes the kind of advices we receive in taringa chance chiko colleagues that's we want to tell ki we are ready to listen to the other guys but let them give us the podium na into watu tegerere okay okay nindo chega igo yokulika empowering and guiding youths the change is now sure amauncho le limbona lakini nako buliga no simeke ntetererero no simeke enyekerero na ndebe in this generation it's possible you plant today na ndoge sikengima that we want to use that perspective in terms of youth in terms of youth is possible yeah mutatikuraga nyagikake if you are vocal nani bali barobisi bajino colleagues inki mtumne bijana tokara tigato endali kabisa tokwa nabangina bait bagatoa the podium ngaye gana colleagues tokana colleagues mwancho muligeli niwe aliganeti konyora abasaba sinka na soborai elibache ko babakora no bona ekorbuo gabo mwana buno yo bono tatabule university Mike okira abo nyole police chiaye buno mugaka ekwara rubwatera ya machiko buo gakorekana arama nuri tayari kumusukirekero ko matenga Mike yone na inje koranda ase mabia bono nabokuja ko bagutumira ujumbe yago ase namba ite studio na balimo ko genda SSML ya Facebook na bagutuma nabo wakesimigo chagaiga Mike yote baba tayari kokora biri bigwenerete anna mono ase mabia bono ensoko bwakire bwakire buya ningo togo kwana nerese mambia bono mogo kwana na visera olenge urwa Thika Thika moga toroki ge pia botugi moga toline namba tuakabire gurugole namba yo mo nyagitali oli mwangire gotoa namba gotoa go batule biya mono namba go babekera tule ine special request namba ingo yenyora mule mworosa fono gwatebire ko yenyora mule namba yo munyagitali na ande mbale bateba mbale ko muikerese simi ngo mu advice tolekera mugo mwakira monyole biya mono ino munyagitali yakwanera boda ire ndu munyagitali bwanga gwatebire ngabara yabalende bakali gwikirana namba yo ngo bekwere egere munyare ko bamoko yenyora na nemono mu kwana no munyagitali yo asenchira yo wikirano mwancho muligeli ngo boliga Mike otebire ngabale tayari kuyarigania kororanga se amate babere bakogamboro na ande onyaye buno muibuli no tayari kumutigirira nsoko bwakire keyeli ogirie TV ensoko bwakire bwakire ningo to kwanere Bonjali igona ari goteba ngati omonto gakorenge ringa rinkore gende sinyale batakora lakini yero bono ene cyane tubwatene abantu toko emitwana na kikura
lakini omuntu oli gatungaina ngo twali kura twege to konya lakini gakogenda ogenda kigwate ni gitigera monye yo esi Kenya ntone sitana na mo abana barabunore tayari kubayigorera ribaga bono batenga bono rende njendo jeji nasinyiro korosia machiko buronge oya mike ribaga matenga bono mike ya nyibona naye goraro machiko ngagitoko menya ya abana ibo bakure na mayero gaka baba ekiyagere zikogeria nje asuma gende yonje kare ya sa kira bako bako temu bamanye temu na bako kare to malen okay mwile kiyo ntenda shauri aba ekegaria aya pia mono mike ni gwete mwira ne maega bagaka barabara abaibuli barabara go mwachire bugango maete nonya mwareta mangana yege science mogoteba rero nabo gusimika kibando kikora matukana kibe abasaye mwachire bobe mono mwachire bugango mono bono umuraritiga nakuburi since Kenya got independence kurutwanya to gusibari abantu abutara nabagaka Kenya abagaka they were young like you nabano bachite school they were young sure soko bwakire na omtena abo motia awamba igwete buyano mugotangaza uya bana bo uyo gotangaza uyo mwana osigaire ngora aire ngora aire ngora okay biya mono bala bako to kada bana ule tangu to mumuro yako kwano igwe maski uya na inje ngokwana nifati ko twaiga ekoruwe mbakasi ule na bongi gwete no murayari umuraya na bongi gwete ko Rweza kwa TV biya mono no muraya asante sana sengwane ya bano mambi otebire baigwete no muraya lakini muira ngorake toire ngora bona kimuna nare ko gotebi we have been serving bona at one point abotego tota ngaki can we like change the criteria because you cannot work under one system forever yeah tiga to change criteria tora teba na miaka 5 can we have any positive change yeah ntora teba ngamba mbara kora magenderero bakorre bintu bine ngororo kana bira no Nairobi ebone erabite lakini we with the kind of technology we are seeing from other countries then we know if the youths can be given now I know ICT o kaliga I know there is an impact that namoko igora mabaga yichigas na maene biya mono mwancho muligereri bwakire soko bwakire biya mungare ukwana kurwatiriba mungare nonda nakamura kao oya te wame problem to wate ne bijana ibiye bikeko koketa mutari bijana bike kuma to emonde krango bori ubungosi kirara tegerera abantu bakeiga yago chari ogotereri biyo kubanga takirita tiyango teyo ento biyo kumye kraso ire maria yago gotegerera no ni simya kurimia environment ye yanka injira toka bana aba nintu tuagarire chinga kichinde bagate abachimbu chiabo njirimbe nintu tobegete environment ye kabembe no ne kijana ikuno muro charo mokeiga Kumate ekero montago soma tuwezi to yiga watu vajide school ekero montago soma ya korona ande ko chimotula bebi to bichi ko geta ulata gite no ko geta iko yo voy gario kama te hoy se kulingiri ndugu yangu siasa ya Kenya siasa ya Kenya itu abantu baro tu ara nyiri yake siasa ya Kenya nyingi bwatu bungaireri Oye porque no moreno yo wese oye porque yo creo que vamos a hablar manifiesto allá arengue ndabi ni ina je somete ina arengue tambe sana lakini porque bone vinto tipo por bali very okay tigandara kuboli bona embolie atura tiga bona nyene siasa twarora kwanyora no nekera togocho abana abana baruichi university bamanyete no na machani asa koni guya abana abantu chiko bana no bo director batagete bono rende burayi bamanyira machiko yebintu buna bigokorekana bo director na ogente baewe andi kanda ko tebia
Oma ete ndongere kwa tiguru majani. Ngora fuatilia de tingwana jao sana. Mbia mono Nge ndongere kwa tiguru majani jae. Usia to jo haba ndaba lili. Apata hiyo maana. Usia to jo haba. Ndio kumbe jaria. Alino jae ni chimekiraria. Lakini wako nyore tare itanaone yo biro uchimugiriria. Rango yono na chete skuru wona ni kibona ko tupe. Tari yaro wono ngire chumo tari yaro kuburgireja. Tari yaro usimegeja. Wamana ojona na kono chuma swidi sia kutare na kwa ya buta kwa teke. Ndo kire kwa tari ni kire wasa ndio monta matukabe. Ere musara kia kana rake idiaria. Okay. Mio ile ngako jora. Kita kita abana muna abaso kyo mutu noiga. Kani abaganye. Mubasa gutajari no mutwe. Kwaso bikirije ito. Baba tebanga mukabare kubatacho mutwe. Do chire ne ko chiri yo monta ko mutaje na ene bana sege to bisiaria. Ono mbure yana na biye binge. Okay, biye. Nakiora batacho mutwe wanyare. Biya mono. Mwatachiru mutu mono. Nejiri gym. No nyine skuru ali simulengo tachimuru mutu mono. Nkoina nabare a position nga nkoina nabare a podium nga tegere vijana. Lakini chi extent mbare batego takamoike. Chi extent njiro bujire bama etenga ko ikaguchia no bondo ri bokoro kore serikali ende nkoli notori. Igo yanko egutora as much as toko egu time ko egutore podium nga ne vijana kuanda lakini sana batete toike. Nga ya mutatakiri muike. Yes totakiri toike. At times ngota nga kora kwani. Okora kwa nisi? Togendre. Bono ngora atakabare batenga vijana hapa. Okay. That's where we need. Okay. Biya mono ensoko bwakire? Okay. Vai gulisa libaga ba develop bwese ya Kenya. Yes. Yara abantu baje skuru basome mbabata skills mbabata na bora imbo kolebe yabo baje kwa una president elia yo what 45 years when say yajuzi ka Kenya no musa. Senegal. Ete ko endera ku Kenya. Yes. Bago tachwe metu. Ya bono ntego chikuru baga ondo uri baga nya saba konya enze itobia. Biya mono. Asante sana James. Ensoko bwakire? Ensoko bwakire. Bwakire biya. Bwakire biya? Ningo to kwana nera. Kwana na veli na ke mto korudono. Veli na tebango. Bana ngo bolia. Vijana ebi bigo tabia webeso bya myogo uchama toime. Biazo amatoime ngako. Bianga wana bigo ngaine ente siri ni biazo amatoime bianga wotate aba Kenya to chandegete. Kera biazo ira amatoime gete bigo teba ninu mogera baba boigo bateba ni environment ye ino mo create ekobasaliri baba igo. Ya eba kwa kuchibasa bata mabaso amatoime. Na bara bura inturu na butote kanata muna abana baito bana babwate chinguru. Okay. Batabi bakonge batie ko ba muna chisese chiganirete chikelige go chachiali chatga go chiabu. Igwete muigole to munu mutakete bito bigo chapo beke mobe. Omura rina kina otebi ngaki biribi go chabiro ntogukana singenje bine byaito tigabiche onye ndage toko go mesa tigato gutoragire kabisa lakini ntoma itenga the most basic n'abantu bari bakorukari tubwente kurwanirira tubwente nyore kere kiabo ngatari nga binte byonsi bigocha kobekwa bibaganwa barobwari nsari mbanyora igo we now want to say that we are the voices of the speechless. Okay. Yeah, because our leaders no akero ko bachora ribaka nari na barabo banyore kere kiabo baturia one mtebi jana twashire we are the voice tigato tete abanyina bari baito kurwari abagaka keri batanya konyore myake yonse
this is the time for them to find it. The time to find Yeah. it nkwa kwana wateba chi limit nchiri mubekeire. Yeah, sure. Chi limit chi mubekeire mokora chiba migete go say sometimes you feel mbiye chibekiroro agera mu manyesi mo operate within. Yeah, in one way, omaite vijana, if you you're the most truthful men. I think bara iskali ba kutoka the most truthful, lakini ndio vijana inawa. Igo vijana na the most truthful. Or truthful in what most truthful. In our own ways we are truthful. Unakonyora baringa tukwane kene kionye ne university ali nakonyoranga tuachira other limits no egento kiri gorokore serikali nene gochese school komiti tukere singenchapa ate abona abanafunzi amubwate school ya ina sirabondo bakare gutomika kurwali bakare bate ibintu kuruskamne ibintu bigakore kanegas ono noche bako limit school wana school nenyere nyene tete ko banga tete ko ba limited ibintu resources chiange goche school ante ngabona as much as you are speaking speak to this extent. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Biyamono mwanchu muligereria nsoko bwakire. Ensoko innocent bwakire. Bwakire biye. Bwakire buya onera Barnabas temo ikongoro do Qatar. Barnabas ngakiogendete by the naroli number 3 ya Kenya. Nangenda isako tebye ndugu yane naki. Onye bakunya goto letera libetera. Tujye bichana turasohoka barato baranda ki ebichana ntonyaro ntonyano no kugamba murasa abanye togwa kuchiwe totwa kanda ground banya bato boni ga jenzi kuikatweti umuriro lazima mweti umuriro abaga kabona bago tegaba nta baratiga none akino tendi Mike bwagire chingo byagatebaga gwatebire burungi ntwatebanga mukororeka muraze gusambeke nyuro jenzi tata nenya araga kino tendi wondo tabaga kabona twabaire baongo asire myaka yonse wono bangire gutaya nande boni ga jenzi yose ko yuri abo mura batanga jenzi abange na basoma tabaga tiga sobone tolise kutokwa. Okay. Nguya mono nchira sio kai mai pratanga atacha mutu kabisa wajaro kwamo koboko nera ateme mutu biyamono uyo rera arure Qatar abagocho totomire ujumbe rero twakire ku Qatar biyamono asereri bagaliao ndoche ni chinsa chigende tutumye na maene. What is next muraba monyore 3 bagalero muchikoba mukura pono tobenga rero igantoranyora ibaga we'll just pull down. Taringa intumna vijana by the turaranga mondo tende no president ateko boli kwa Kenya. Vijana ta yote ni rali. Mutete biensa. Totete biensa because we know onyo rekero gomne kyobo jumbe iga you are the police maker of the government. Ninite kole turero gosere mbeli chiko eti se parliament. Yego nintuntura ikerenga igorali ntutaite Igo mutete muraba rosanya maji korunsa obojumbo bo MCO bo push no mugavana county erosi anyino obojumbe tikato push Kenya yesu kemoto because you are the police makers, we are the legislatures. Yeah, igo nande igorali nande raro ngakyukoriti parliament ya Kenya muno mosai ona ikina onche nima itinga no maitenga parliament. Our expectations, we as youths towards parliament, they cannot even be 60% of our expectations. So it's really lagging behind our Kenyan parliament because ebintu mna machiko na rali agwetali atali maya mostly gochese vijana kwanyora eti unapata inakuja kutufinya sisi. So there are things that should be worked on in our Kenyan parliament that is still not working. Akaramule school kwata you are writing research papers. Sure. What are the ibintu biriora chibwango immediately yotebe ngonyo kwanyora libaga mu sound ulio kwanda 2027 because ya watebire ngo ganyore 2032. Sure. Inkentu kikeliye tangani oro chara agende I implement ke chakoro ki influence ya Kenya kugenda burungi. Number one, as a youth, go back to the place where you come from. Grassroots. Go the ideologies nyingi tukoro say grassroots imali abantu bangalinki bakote because you be elected with these people. Go to the grassroots. Speak with the guys, take some time, most of your time tegera abantaba tegera abagaka tegera abanyinaba medabura enga yo taito korosi agente ese constituency yao bantaba mintun kalita dikere yeah one the first voice for you as a leader go listen to your grassroots people. Mike yawate bategera abantu ba ulitangani kera kwa bategereire na beko nyarekana onyore uburusu bwo kumanyanki kiliyo okora nanda gotebanga kera kwa tegereira abantu no manyamagani yabo nande nonya naye no manye ngakyo ko bayeresa kiri batakire bachiba ko kora subutu matukare bwangu
watebire mwariganiri na ande muri chigotiga abasaye mbale basoire in positions na baru babere ba frustrated abasaye bamwabo okonyora bagwikagari barenge vibrant nugo kwanaiga bakoro kibwisto ye bitumese bire baonjoka babuguri umuswago bate abantu bande tegwa keliogi. I can say this, if this is the position, then this is the most traitorship. You are treating your fellow youths. I am going to traitor. And if this is the note that I take, then we'll not take you as a youth. Okay. Yeah, then we'll remove you from the band of youths, because we as youths, we have certain obligations to when go timiza. Then you are not a youth. You are a traitor. Yeah. Na chanda ko rukonga abasaki basokire gente kiyano ko babuhatisia rosie leaders bama enchere ba tanga basaya bachire baji bono gakia abantu babeiro obisi baka abantu bakatire abachokorori barure kisukuru omwaka na ro robi indi aba bago chakoba kentongo saba ekero mwana kinire igana ende kwa morengo mwana oringo na kororari to ko burugere mbanda ko runzi mambe ende beri tokari nani uye burugere ko mbambie beri tokari nani abande bago chibata chabuna gwata bago tacho bantu barabeire burayi mbatageti monto korunze Igo batagete boka kwanyora mu chairman nere mambi indi kago koswa oyo gorunze Gaba sai basoke batobuatisie kentongere kwa kwa na igoro ye chai echai ya retire me chando gusi kani nyori bagangi bakana iro binje no monto ikonge karibu tobange mbate binki ego sarie chai yaito chochiche ngo chanda abwe kiara no nyane mekutani ritogo karoma nyete bare mimbari koe gwibaga ba express their needs aya ondikere SMS sena me studio tukwana naye kero cha gochicha tumanyere ndo ntebinge mechando nga yeberete ndoche chisa chiali tikambuga teyo mwelia soko bwakire Soko TV keyelio girende tukwana ne chuchoza ki wakire wiya keyelio gire TV na ke irinko de banjena ki Tebjana ibito mbuya bira mano sana Tikatobia magoro gere bitoro kereria okay Nada nene kingo mabone ngelinga ki Omaite kenye itukuru kuranjiri ko buwa Mika kati kibabuwa te kororanga oboibi obweji kura ngubo silibare ko ndukuna ndo abagaga bwa to sinyire pi mwa give up bora jise mi batoe batoe jise nga oboibi ko kibago ko chikotokonya egere umuntu uri obwire chikura yaba nero gutangaza tari umuntu uri utabwe chikura nero gutangaza oyo minto pia mono ina liswali yo mwali na ritokolera ni umurubiri yabo Mike maiterero gwachicha abantu baro bagutwikire chingo chinyinge bagatebiri there are things you need to address. This is na igure ryo mwedio ni sorry about the coming elections, that's 2027 nande back in the time kwa igure gokoyunga ebijana bagatebanga 2027 ebengane litukuri egura. It's not like back in 2022 ngekere vijana nga kwali kwake kura wachira nyombo wachira korara we'll be there to korina chikure chirisha ito ebenga the most basic case of any award mali polling center no tore mali chikura cheto to korenda okay as much as ne chikura chiobora ibo igoro president ekura mbaka yo MCA eto alikorenda nga ke vijana kende nkeyo nothing will go wrong we'll be there to protect those votes okay yeah biyamono asogateba egente ke murasige to musaule iskali either nyole libagochire university taragende university no mosari in your bracket abagusiye bamindo magusina atebete nga nguru ya momura nchoge kwa timbara bona bamura watu wasokire nanda bamura ba this the time nkonyorore basimna nkali okonyora nga bamura they tend to fear nga bona inchanza wakucharika nguru resources so kango chi organization gusiya idongoro stretch organization ingati chitoko chirokanga vijana ni nguvu
Igo vijana tosokango. Na babenga 20 30. Bone vijana konyare sabe vijana batati tonya nga to gochanganya ne mie na konya nga to arosiri ganto gakeiga tonya nga to fund one of our own because we know by the funding na konya nga to change the Kenya. So kijana usiogope if you have the ability, if you know that you are able in this leadership, come up strong, talk to other people, connect well, you'll be given the podium. Nande bakonya you have the ability to abantu bankai na bakonya banga bakusupport. Igo tigo boba bori nga the time for youth is coming. This is the time. So kango chinga kine chichi na mai mbiya mono mwanchu muligereri tuko twalinge na Mike Mumanyi abana abe university nimbaga netinche sana tate kwigweli ugireno buna mogona gatebe birengeri bino tate chiko baroseli panel yino mototebi nga kimorengereti motate chiko sambe bituma motate chiko kora bintu biribinde tokora. What are the new ways tora teme torolenga twakinira nande mono mono wateba machiko mukora achaga kurunsa mwako nyegelio mote kurugora rino na matunda na baba goiteka. Okay. Na mai uyake gimu mwanchu muligereri muna twategereire kurwa somo sawo yo twayigule chingwana chiaye kwarorire spirit yabasaye bagoteba unye chinga kichinde koroche gento yo salikanga asole igoro naye kwageregia saliki na baro bagoteba baba sakomo chigugo salia baba sakomo chigugo sambe binyoro ni ntutwagererie babisambire egera bayiguli iberera buna liri bakorora ngaki nturende ko batiguo sobo kendu bakwirigerie njera bateba tiga bautomuriro muriro ikwanyora chinsa chindo sambire kenyoro igo asenchire bwikirano nabo konyara koba gokoba nabasaye kwanyara koba ko bategerera kwa bali bagateba bwango liba imugete babo kwana kwakira umutukuru gwakana nga yaete mukwana bari mwasabe namba y'umunyagitari yo kurukunga osoro daktari ari mu veterinary yo kwane tamangane chiombe igoroga iga nambe yo igere 011 54 52 19 tiganyolere ingirolere nambe yu bali mwari kobolie nambe yu igere 011 54 65 90 tiganyolere 011 54 65 219 ere 011 54 65 219 namba yo munyagitari nande nyirolere gaki mwate batu aye bisete ndoye bisetie yo 011 54 65 219 ine namba yo munyagitari yolyo asomuro belyo lito bobole minobo tugi asetwarenge gokwanera igoro ye chiombe na namo nabanta abange mwanya orto konguswa na arachi message chene kera na cha komurobeli namba nere yunatebirere 011 54 65 219 naboko mwakire simi umuboli keli gwatagete na namo nogendera kubwatimiro beli ito nabali mwarigeretigo twararenga ntwasemaneti na nde isa chindonya turayenyora naboko nyara kaba kutoligito nyara kaba togoko yara kini namba nere yo kuna nagotebiri asemambi yabona nabangi mwarenge chisimi cheno na chiroliro olintabwa tesimi ya etali na wanga tinakomanyete ningaye lakini mambira bogwa kesoe elende twanyara kaba togotebinga kwanyara batotebi birengera libyao na namono lende buna kwigura basaye bagoteba tigango turaba ali bagana baro banyara kwa bago kwana na intwe asenchero bikera ntwachagete ikomene bire chiamambia Mike ntate korara chi engagement twatwara sense moye chi message na chirigereiri tigandara aligereria sense melia Facebook bali banyara kwa bakonyora libaga goswaso murobelio anene mono na gototegera na gogira libagalia abo nindo chega iga oyo Barnabas ulio doha ntwa kwa nere Dr. Rajab Kienyeji no ateba ali na intwe 100% na banke balenke nindo chega iga igati yabo musoli bwege Sudan kaniombane kotirimbo kaga iga nindo chegilsa kemto Elvis Mbuna Benjamin umwana Thomas ningoroche Linet Cherono Charles Luanga MC Deno nindoche Job omunyasimi gatatebiga igo mugonheno ito gwakire Diana na Innocent agoteba ninki mukorokira gold ligue na lia mabera mambinto chiko kwana tobora ni ligue na lia mabera ngiye kwa tokoliro kaba gusitwa nyorete bagatade ligue na lia mabera ngiri tabera ligue na lia mogoko kerengere lie kiyegia chiro mwancho muligereri nindoche ga igo yotomire message yaya agoteba gwa munyoro agoteba nateba okonyoro burayi bwa Kenya Gen Z mbabe abange serikali yaya kuligia ase gobono yakubwatesio na ara iga naro le nero tumire message yaya
timaiti gosate ba you are on mute tete kumanya private number tiniko bwata chinga kichiariro mwancho muligiriri wikira butiga tukoro murubiri bwensoko bwakire tumirane mambia tunyare kwa batoga kora buna twakora rero pia muno magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani torikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 666662